asense to ya Kenya ngo rwa Gusii ni go rajabo no matukamaga January twakarone akabeire ngomupa akire karotwa ikirije gikomera kyanda mugasuda arimo romono nigekorokana mna mwako yinore tabauti akeronya lire batena lire ya change na ile libale no kwane ne mwanju muri nonze soberede obe 90 chaka mo 90 nando koramo 90 kera enero ndistibe bonsmosi emambingi kya murubiro nigo obwate kerenga gyo korosari tukulyao lichake buya na liraere buya asinginjo nalyo asinginjo nduni go tokorosari tukulyao twakwana ne senjira ya bene kero joshouta akwene kuna amario gine chibijago chira senjira ya bene akonyorere aseru yao injibino botamberiane Brighton makoli wakire via Brighton. How are you? Wanchu marigereria twekire iga se studio egere tuguchakiriri tukolia obunere botambe kurogiga segeta sendikia Ndizi TV morobelio yo mabuoka morobelio mutingu oyogo korosera na wochakirari tukoliao egere kwimanya naralia ya agendrete asense ya Kenya naralia ya agendrete andonsi ali sokurwa toko manyali arasa magazeti gosari airo bulitaba Kenya baro rirenga ayayiga goikaba Kenya bagwenete ko yamanya senchira yobo ikiranu kigima leoneri tukolia Alhamisi yeri chiko kolende wakili otomire SMS osabiro kwabera asengencho yebitango bitali konyarakoba bigo tangika tawo chekonyarakoba kawo ikirana ase studio yakarokoraga nsemo nenuso Cheno mto Brighton makoli ntuchuko gotebinga inki togo kora kurwa chinsecho kolende anchirana apology gosaba amabera aya wakili judgment asengenchanya report yetagete obokoreri bwaye asenchira ya bwango kigima igabano mwanchu mulire karoto gendrete iga asebono mambya ntumanyetenganya sawo kubokiribya onye kuigwete bobekero kende tukuganerio kubwena kwa bwango asibali barase bitanda by'ekinyagitari na inwe tubaгаnerio kubwena kwa bwango muirane asichiamati chaino na inumo chakimero buli ya ino ya kera lituko asibali mwasokero cha sekibago muno yo mintago teba butambe mugusine getinginye kingaini wasokire usenogendete kweyaliganya urwa senka yawo na yororenga naki oguchaka lituko lyao no toramo gwikomwele na ndeto gugotebinga kuri nyomba gendera gutubwate gwetera se TV yawo gabo na inde nabo gututumere ujumbe gwetera se namba yesimi eyure gabo ase TV yawo igoro gabo otatebye ngango kwa nakikwabukire na inde ngoyo gutura omotebya so asumurubire kiragendete kuyaliganiya gosoka asibali timu ya haraka basokire bwango asengenchenyo ya mambi botambi buno mintago teba inapata joto yake tubwate gwetera senchira yesimi yakoboko Ndizi TV News Digital abune nsema ya Facebook na bwegononya YouTube na otogotoka bana Ndizi TV News Team Diaspora andonsia sumole mokora wano munyakiro David Mirieri Gisemba hello andonsia sumoro mongina Salome omoswati Junitai Jacksons Judith Hill Labani Onami yabo Joseph Kinyosi yabo Cyprian Ontita Jared mtoto wa jirani Eufemia Mura mwenzi Pife Nombaso tubaleganire maso ya sumoro bulio bene kiagera igana lito chagete show na mashabiki mwenzi pi andonsia semoko banyasi wakili George Mono anyekwanya ole safari oyo minto Sophie Kemi Motangi korachinse mochanya ngongo no mwana Joy Felistas Nyancha makuru mosocho Keystone Chari chinse mocha machoge buchache galia mwensi pito baligania senchira ya bene tubatebenga mshafika ndani ya mjengo yentumo kora no botutomere ujumbe nchensara ontita au sesara nyarangi ontita tokubwatera noyo mto Joshua uta noyo minto Brighton makuliga ase studio Ndreo tomo uchumbe wetera sinambera seskine yora bototenga kikwabogera na kirobere TV tikuria asenjira bene biebona sibali banya tibago toma SMS chabo ase obotukobima bakabona mambi bwakire anene kere TV mede TV arnigere 24/7 gombi asibali matu mede SMS china se obotukongo bakera mbiyemano anene kirobalire timuru beriorio orenge bumwalimu kurwa sekuru ya Maxwell obotukwekaro wanyate kokorwa sensemerio moiroro ngo bakera mbiyemano asibali mede gotoma SMS china se mambi yaboni jitome gwetera sinambera seskine ya inugorabo bagana bokwenda sensemo yemitanda Facebook tonyana Ndizi TV News Digital baga sensemo ya YouTube na baotonya Ndizi TV News okonya chinga to tweet at Ndizi TV News
ase nambero ni yera ase skini yao nere gutumika ase nsemeyo ya SMS enda gutumana bakwenda ase nsemeri indi mitandao ase onyora ase nseme ya Facebook onyora na Brighton makoli abo kwaligire abo konyora na njenari kabuna karibu asomuro ruwenza kina Sara Ontita abo konyora ase Facebook page ya Ebuna Sara Ontita. You will be made rich in every way so that you can be generous in every way. Such generosity produces thanksgiving to God. Morning, my beloved one, have a blessed day. Biamono as encouragement, word oja watumera kire mambia atukwakira. Biamono na neno watena bwakire. Radha sasa biamono ono bwakire buya. 1 week left to imagine. Nero timetingia minute grada ne wiki ya metigarte ko sena korona korata maminte sino motinyi tukoro motinyi ko seno kugera wiki skuru wiki ya metigarte akilende igo nere twanyore ujumbe ya dana wiki ya metigarte vera tigarto koro motinyi boigo nara nero tumabono mambia Judy kutoka Itirio reni ga dana nagotea mama yake Mura na my dad Gesike na CBC kopoa shule wanaenda from 7 neli alikuwa kira director mbiyamana kwa niganye tumire bono mambia mwana mwanchu mudekera mwatumire SMS chino wetera sena mbeyu nandegenda uchitoma asema mbi yabonyo mbiyamano sana mwanchu muligeria abali batumire wetera Ndizi TV News Digital bono mambia asumuro bulito bwensakia ndochenga Teddy Yob akotebe mambingia nonde live korochinse machabo ngonta is the first one onyalde ko baka comment wetera sumtandao we of Facebook waigo Teresa Kemto agoteba good morning tunde wakiramo ntegerete na kuligiria korochinse mochi county ya Murang'a matunda Teresa nera watabwakire mambengia na muamsha kijana yangu Jaden Oseko na mama yake Elizabeth Okinyi from Bomet na watakia siku njema abumbali bago tumagwetera Ndizi TV News Digital baro bago tumagwetera Sara Ontita ndochenga Chris Oyunge korachinse mocha Westlands Nairobi nera goteba kondani yako chonjo agoteba kwani ya Brighton wakwani wana Chris Oyunge korachinse mocha Westlands Nairobi Evalini Bikoro nera kuliko korachinse mocha Mountain View agoteba niko ndani no mugako no kwa Ronald Ngala abana Chantel Michelle na Gifton Ndizi TV family tunawatakia siku njema gotea sana rafiki yako ndani ya studio mwambie tuko pamoja mbiamona sana Divina Morakura South Mugirango nera oteba Nyamarambe Noali meagoteba kwanto kwani mwako yokoro kwa John Ongesa abana Shali Kenyanya Collins Obara Ambrose Ogega na Gifton asante sana kwa chinse mocha Nyamarambe asugutume ujumbe yago chagega ase studio ndo chane tumoyo kwa chinse mocha Homa Bay County agoteba niko ndani my classmate Sara mbiamono habari ya Homa Bay salimia watu wote wa Homa Bay agoteba kazi nzuri kurwa sumurubulio Ensakia endelea kutuma ujumbe endelea kutuma ujumbe chage kiagera ntochirigererie karatoga ndrete igano murubulio kumanyanga ingo oramo na intwe ase chinga kechi chabono mambi genda ujituma mwandibore karanje ngoraligeria sensemo ya Brighton abuna se Facebook page ya ngorana chasi rwango gato adana kurujisa mujiri chekinguso niko ndani kabisa ya show karwale naironi Haron Lady kwambuka Rafael Misuko chakri ni kwambuka kwa tena baso ime yumroberio Ensakia bono mambi Nicholas Ogega badana mbekere ogotera mokolere omonene by evangelist Nicholas Ogega tuko pamoja nigatano bali mina churiete oye na bana Shilin na Bildad Kuranyansonge stage baadana tibari komoja asumuru Ensakia bono mambia onchomba Ojabo Morara au the mama watoto Joyce Morara watoto wangu Faith Violet Mazrin Caroline Naomi Helen Boas na wote wanaoshiriki kanisa la GLZ Bethel Junction mbiamono Evans Olemo Mokogoti ya Evans Olemo Korwagesima Myra Friboy Jelden na wife Damakrin Nyanchama adana wabale me yumroberio asinjira ya bene Zimine tutadana good morning in this TV tuko pamoja. Kedi style ko jisa majiri jao basi nyabaterere agoteana morioka
emambingi asema mumu abo Menyarangi Benadia Sayo udere wa Bunda Heli Kimomanyi Osoro Dadi wa Dadi Kevason Gosire awdana baso ime yumurobelio Lucas Halahi kurwa iga Ngong town goika Bonyakoni China nonde nonye mpaka mwerio tingo moja nkukwanza romo nyoni yopesho besha Victor Mugire Charles Ruango gato Keriestel Faneli Venbol Lona Silivia Amos Kamolio Mondi akoteana tarikueba Christopher Kibira amo n'abanyakoni bonzi akoteana basoime y'umurobelio akoteana rende kinga chigo igatakobekeru sagero esta oyani temisobi motangi akoteana morning Sara Brighton Chosho Kolnyango Construction wakire buya emambingi ya nyasa twanjeire tomos Emerio Monene buna pasta mweresa ateba ama igase mashabiki onsi and this TV pamoja ditamati na omwanoye omunyaruka Joy mbiamono Tom moso mikuru amuwajunya igwa Nyamira abwakire buya atano alime yumurobelio Ensakia bona wange Mbia mana wana mwanchu muligereria karogendete gutuma ujumbe ndoche Sophie nagendete kuligereria 90 wetera senchira ya online na mashabiki mwensi bali mwagendete gutuma chi ujumbe ayondonsi asore ben Nyamira ko represent tutumere ujumbe tutebinga nkayuko rokorwa se county Nyamira gusembunga kieye kurwaroro nyenkisi county nyogo korwa nsema cha machoge burabu tutumere ujumbe mbu machoge chachi nsautu mugrango mbonchali nyalibali chachi nyalibali masaba usenkitutu chachi south na kitutu chachi north kwa bana tobeso gotigo magega chinga kya bande bakuganiria bamwabo amaye mambe abono na inde twaligerere chi ujumbe icho na mange tukwaliganire tibono mambya ndochiyo kumanya mange gwetera senchira ya magazeti na aria ya irobuli tolitiko lya lero utarasoka rende uchikonyolega gazeti libwanchite kolenda sibono etura mangana a shout out gobono togotika maga kerondoche Jeremia Onsombi korachinse mocha menyenya nera kulikago tebanga bana ba minto na wapata loud and clear kuruga Ndizi TV kwani Brighton tuko pamoja hadi mwisho no tolime ntoligosuka ikiagere nere TV ya ito biamona sana Jeremia Onsombi korachinsemo chiamenyenya nindoche Samson Oroso nere tarati kwa magiga bambali bakulika wetera Sara on Twitter Facebook agonte bikurobo machoge chache Ogembo municipality tuko pamoja Faraja timaitinga yole kurajinsa machoge mbaba iko municipality kwani abantu bonsi Ogembo yabo Bobson yabo Muko batebinga Ndizi TV nero mambo yote abo ngati abali bagututomera chijo buya kapsonu manjubura ina ragendere teritskuri gorona agena mangina gendeta sense ya Kenya muraibu ensena nyanonente naba ntukurwa sensema ya Somalia nene krote tukorokino molembe nko ene kiwara sensemeri ya Somalia ende eberobrinya kubekubuye no murano mkonyo era ndeta kwa miremo okwene kinsi ya Kenya kuwatera nene jisijinde anene kukini birengo obye uchumi asoro ngorosi endoro chabarai kurwasi kaunti Kisii amo niria Nyamira mpata ritaba wasiri tukuregoro abande mpata rito muwasiri wabosombi kibujuma murkomeni abande mpata rito muwasiri bobo rendi bwaime kiture kindiki karo bata ketukurina kigusite tigumaega ikegara korengana ne jidipoti ya watu kurune na gusine otera bari representative kurine to jabara yabo bakurawa baka mugabana na roche no arenkororo abaraina banke balenko mugabana wa Nyamira mpaigete bakarora barayabo egenteka majikorana bachakire go chamo ende kwene kunanga kioro ngoro usi rochikonyora magendro ocha matuko arebosi wendero to mojumbe yao engo jidroko tengi dorachu kwandi tukurarero smoke ni kara to kana wajo tukwanda mange aserituko lero to skene on this TV once mo seka to kana senza mire studio tukwere ikasa magaseti yitukurarero kurende je SMS yojigendra gutoma bona ngwere na to tabi goro yo ruenyi uri rwachakiwa nigeta sedi Ndizi TV anego kwa chibese kila lituko liko tengo bwete tukurigoro na ingo takirogora endo bwe chibese 10,000 kila lituko 200,000 kila wiki ndoje wiki isire kweringa ndoko mosina yorachikonyora chibese icho bano to besugusuka aigana Ndizi TV
Gusii. Maya kichiba sanguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obujo mutakeire. Skuru chego abana mbatakeire bitabu. Mondongu bware chiri buga. Ikomi kera rituko mondongu bware 10,000. Na mwiso bwe week. 1200 ko pocket wese ko wali my friend. Ayenga yugo tikara. Okobwa na kwomogoko waye. Iwa ko genda sesi miao ya koboko lipa na M-Pesa. Genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi. Okubeka emia yemo yokai. Unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobubwi igere iguru. Chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge make use. Egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660. Egosoriye ni yabantoa bari miaka 13 guche igoro. Twaijanire kuraria ogokua kuomongina Melania Magunga yosirete chitariki kianda cy'umutinyo mutangani umwaka uyiga bwekiri 2023 nigale omongina onyagusira Brigadier Dennis Pius Magunga nyina Gladys Abdul Malik Ibrahim nyagusira Captain Mario na Veronica nyina Kuru Dennis Salim Abdul Rasak Njoroge Asa na Veronica Moke. Nyina Biara Sura Koskei, Suheira Said Omar, Afrinu Wanja na Aliet Nekoye. Nigale Musubati, nyina Moke, Bamu Abo, nyina Kuru, Mokoyoye, Guchia Sabange. Umuchango noko lekeli itukulia Jumatano chitariki 15 cy'umutinyo mutangani umwaka w'ekiri 2023. Chinza cyamo baso. Umusangirikano nokoleke ahalia chinse muchi kanisa ya Mary Immaculate Milimani Kitale. Litukulia Alhamisi chitariki 19 umutinyo mutangani umwaka w'igabo w'ekiri 2023. Chinza isatu chiamambia. Mubiroye n'urusi w'echinse mechyo na kubugulibwa guchya Kisii. Ikinyurukia Nyamataro chinsa chiamubaso. Kweni wakwaye nkobe litukulia ichuma tariki 20 umutinyo mutangani umwaka w'igabo w'ekiri 2023. Indubona egetase ni Ndizi television twatumire ngora ya ito gochia sogusira kwa Melania Magunga. Mchungaji Murobe Peter wa kanisa la Gospel Embassy Chapel anawakaribisha wote kwa mkutano wa kimataifa wa uponyaji, miujiza na ukombozi. Sasa ninakuomba ewe Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu uanze kushughulika. Utakaofanyika tarehe 21 Januari mwaka 2023. Mkutano huu utafanyika katika uwanja wa Kisii Primary kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Kwa jina la Yesu ninamtia huru in Jesus name. Terminate your power. Katika siku hiyo laana zote za kiukoo zitavunjwa. Waliotasa watafunguliwa. Waliokosa ajira kwa muda mrefu wafike na certificates zao. Kwa miaka 10 bila mtoto. Fla tele. Aliniuza hivi after 2 months niliconceive. Leo hii mkiona ninaitwa Mama Boys. Sikiliza, magonjwa kama vile kansa, ukimwi, diabetes ambayo yameshindikana katika hospitali yataponywa. Bwana Yesu, asante kwa kuniokoa. Nimekuja uniponye. Na wagonjwa wengine wote watapakwa mafuta ya uponyaji. Wanaoota ndoto mbaya za waliokufa watakombolewa na kutiwa huru. Wale ambao wanategemea Mungu kuoa na kuolewa watafunguliwa. Waliofungwa kibiashara hakika yake watafunguliwa. Pia kutakuwa na kupeana vitambaa vya ushindi na nguvu kwa wanafunzi wanaorudi shuleni. Huu utakuwa ni mwaka wa mwanzo bora tunapoanza na Yesu na kutembea naye katika mwaka huu. Usikose kuhudhuria mkutano huu, maana utatoa ushuhuda wa kipekee. Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic aboba beire asobu bwenyubo wetani myake 20 insi y'umunyagitari obomonene Dr. Gikonyo. Kwa zaidi ya miaka 20 tumekuwa katika taaluma hii
na kwa hivyo tumeweza kupata ujuzi kamili. Nigo bono begenire n'oburwaria bw'amariogo yemete. Tunashughulika katika matibabu mbalimbali kupitia madawa asili. Madawa yetu kutoka nchini China, India na mengine hapa nchini ambayo sisi wengine tunafanyia utafiti. Tumeweza kufaulu kutibu magonjwa ambayo ni magonjwa sugu kama vile kisukari, huo ni ugonjwa wa diabetes, high blood pressure ama shinikizo la damu, magonjwa ya viungo ama arthritis, magonjwa kwa njia ya mkojo ambayo ni tatanishi ambayo tunasema urinary tract infections, magonjwa ya finonda za tumbo, shida za kifafa, magonjwa ya kifua kama vile pumu ama asthma na allergy. Barentire chimashini chiye kyekerero asobobwenia bwokorenga na kumanyu burwaire. Abanyagitari babwate nigo bari n'obumanyi obonene bw'emyaka emenge. Nkorwa barabokoreri bwabo kere wiki ritukoria Jumapili nigo bagutuka Millennium Lodge Ikonke Imeji County ya Nyamira. Ritukoria Jumatatu nigo bagutuka Capital Hotel Imeyo Muchie Okisi. Rituko ria Jumanne batuka New Star Hotel Asumu Chokeroka. Rituko ria Jumatano nigo bagutuka Nyamira Hotel Imeyo Muchio Nyamira. Na boigo batuka Ruba House Keancha County ya Migori. Rituko ria Alhamisi nigo bagutuka Geostar Sirare Asamange Bakiresini Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic Asobobwenia Bwegenire. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Mwanju Ndizi TV na karto rekuru sense mere ndi studio na bantu akwira niri go ikaga karto kwa na mangana mange oseka na to akwira niri sense me yito kera bunto kwiro ikasa magase diritko uri kyala manga gwateka andeka sidu ikeso kira litko wene kibuna amangana goje na wote ga senti asumwa kumugima anega senti the standard na the day nation itukadari wasoka ndi morio kumwa kumugima eriko boxing day korende go ikere ya so kira litko ya kumanyina lele kwa kanite kurulitko goro goika abone andoje onalebo nyabaro awte ari malimi yumrovelio abono mambia tomoso mikorwa bobacho nyaigwa Nyamira abwa kire buya Ndizi TV tetore twataka torasoma SMS kwira ali sense meli gaseti ende tunyo na twaraso miru na kwanyarire ko utuma abono mambia ugendera gutuma chudi nyaboka tena abwa kire buya no ndime yumrovelio asema mbia boniga mbabwata senjera ingie kabisa bana ba mintongo yamano asogo tujakira litukumya bana chudi karota abana no limi yumrubili. Asante sana mwanchu muligile katwere ndekoro asumutumo kondo chenga Kelly Ombiro yone lishabikiriga nikigima gotabanga my greetings to Ndizi TV dedicated staff and to all fans of the station. Yakorko Wycliffe from Minnesota. Karibu sana Wycliffe kurachinsema cha Minnesota asokwana kiamna wasoire me iyo murubuli bwenza kyago konyoro mungwano kurokwa Labani Onami mokwani abasipirano ntita bakwani watabinga Ndizi TV mambo yote. Karibu sana yone lishabikiriga niyo mtu Brighton nikatoka mutaina karibu omogeni. Karibu mogeni. Na mashabiki amanyi mwensi pia maya bali mwasoire for the first time mogenda gutobwata mutara tome ujumbe eiwe nga tuwabariganije bene korwa sechinkoro chito chonsi tugenete nga naye no cholike ujumbe otatebe nga watanyorere for the first time to kwariganie kigima korende boigo twagotebire nga soaye aiga somurubuli bwensa kyantuligo chora ntobwati kende gyonsi nigo togokora emirimo obokorari asikiro muntasinchira erengaine igo bano tobaisa gukwomoyo korende tukwariganetie bene asomurubuli oyo. Bia kabisa ibona gendera tego korekana gendera tutumira uchumbe yao gendera tumo SMS ya nyingi withirasi nambira siskini urabu tomo jega siao no kwendo kombosi ali message yao ngego tenga gyoturire no watani go nya choko choko
ngorokuga ndense mena chochogo ni gomba bwati buya gusinkyura da comment kuije SMS ya ebengia ateberi guturubani umuntu mete no mambi umuntu nara gutumira SMS yo guturubani kabisa yani uko bwate deni ya bwate no bwati umete nero nitakiri na kyo gutumira SMS yo gutumira umuntu na no kero mete no ko no umuntu na wato bokongu lakini kwa momento bokongu na SMS watu makorende to godene kero gutumira SMS yao ituma ete na bwakire buya ni gonde karantini abana baminto na borodabu Ndizi TV mbiye bwate osenga to kora toroberi meruberiyo yeto yakira lituko igo kenda tumero uchumbe ya kwira asamagasidi lituko ya asante Prince Otinams agotebe mambingi ya maseseni. Asante sana Prince, aende karibu ase umurubiri bono tigatukwira sense merienge ncholindo tarasoka omanyanki kira samagazeti yelituko lero tuikigo kumanyia make otarasoka igo bono karibu sana sentunde entangani ya magazeti yelituko lero bya kabisa tabano ngwire wikase gazeti ya The Standard na inchini ngombate gazeti ya The Daily Nation beje ntangani ni gobono ya murekeire inangaki bona barahi bakarikuburi umurayi bwense Dr. William Ruto anyarega gwaktivon bamubona anyarega korose commission na nene chikuliria igoro ya mangano murayi bwense anyaragwa sioli na odeabuno munyakirgo gwekyombe kyo bajora manage mbebe ABC wa project kadi na dagito bakidinab na nego sana dagito gochorerwa na gosiro mabwa chikuraliwa cyo mwaka olia bono abarayi ni gobe sokira kumubuli murayi bwense na bono asioli amangana ayu asokorose commission erera jigotuka amangana ayu ya akwanubuna nigo jebukate dakere wocherwa abange nigo bono bakomotoki jebukate na damuna jebukati nigo ale umunyangongo ekera konye dense ya Kenya gokwenda seriberera litini kurengana bamanyi yabona chikura cyawe ko banjira liwa kurengana matukari abekire ase katiba niyo yari kwirana Kenya niyo yari gutwara crisis no nyine kisigina wajaja watika ase ense ya Kenya kurengana na Samson Jiragei oyure umosenda kurwase county nandi niyo atena bono IPC gosomo umunyakrobo yo gosoka kurwase kumigiryo bajori nechimbe IPC natakire ko appointed usai bulibaga aliase serikali nande ya Kenya kwanza asokwenda gukonya gosiko sabo wa Kenya kurengana nene ni adana yaya tetakiri bantu baba intimidated na kwa blackmail asense ya Kenya na sense mende obiyo wandanyi yore minority leader ase ebungenene ni gaterna barabono ni go ba demandri komanyabuna ingi kerete mpatageti monta kwane boli mogos empty talk ni watena bono tige committee chorwe yera chikurire na ningi kigo chiko kwane rwose commission erigere chorwe yedagede gochikurire amangana ayanyarka kwanu na chepukati na dakere ko bakidnapri na dagede ko chererwa ayuno jina ramurikira sigaseti ya The Standard beje ntangani ekaro chepukati achorira abu akabikwe sako kati no murai bwense na Jiragei na obi wandanyi ayu na rondo chairo bota sigaseti ya The Standard boigo nemurikirete gazeti ya The Standard nemurikete na ki accident kete engaki umumuragete agaseti kumabwaye bakwana moments cyo mwalio inodo rero se beji ya 10 na kianda beji ande beji 12 ne kabwate na ki wa Bukara akarikorwa ase kyombekeri gyobo kiamangana EACC quietly ekero wataramyekana buyenga kiakarikorwa roro muri kwese namuri kadena wa Bukara exits EACC as quietly as he come in nduma gocha ime lakini ngurigire dorase beji ya 12 ebo ga senseri ya Ukraine ni gobono mu minister nyadeka usiri obuguma bwaye ekubatikana mbasukano bwendege okorekanita sense meyo ebo go Man City na Spurs ni go charakane ini kimino gerja English Premier League ebo na charakana ni go bakare gocha mbuya osabakara okora buya sigo sori chigenda tunyore timu ya Manchester United ose kuma imekanda nebire chebali ni go kurigoro badwete makali egolia ya masema ni club ya Crystal Palace yire de bona Man U koba enamba ya toto ase erigi ya gendreta senseri ya abon keresa boigo murigo setina korda special report igoro yesabe igoro ya population go somo warobwa Kenya oyoga ndata go trend ase ense ya Kenya inzo nyirira sepe ja tanomo kasefire ya
The Standard. Mbia mono sana engane yo ya Dr. Ruto igoro yogo chererwa gusibuna chipukati aligetigo chererwa egere aitwe baadaye atene nyama chibu yekero kana kiburabwense ndoche matunda oteresa olikira comment on that awatebanga president should be a good example, not talk rumors to Kenyans. Yokoraiga igure kurwase gazeti ya The Standard. Mwancho muligereria karakwanya rigo kurwase mtu Brighton gazeti ya The Standard na inchitiga nkuira subwango aliro bolito ase gazeti ya The Daily Nation. Ero kororanga nigikwanira igoro yomuraibwense okabere Nyagusira Daniel Toroitich Arap Moi engane mwamni yegotebanga Moi's land grab case spells doom for big thieves. Yani ngokora amali munaro roro murayo yomukoro bwense yoli Nyagusira ale koira korengano muri gazeti yagotebanga the former head of state said to have acquired a parcel through directives. Yani gali kurugo chikanga boli mubolia walibo ngitere boli no bwana korengano muri gazeti umuchaka nabo manganaya nigo chagete omwako 2014 ekero chisegi cyarenge igoro yobole mogete korwase family ya Chelugui ya mosore to murayo yubwense Moi amone family ya Janswat Rai family eyobo igo ya ligetira nerigwe obolimo bwabo gosebe compensated ekachukiko mwako 2019 Monachebi na Justice Anthony Ombwayo akarugo chika buna familia Moi enyariko bake wakana amate ya Chelugui chishilingi bilioni yemo egintumura yoyubwenso mukoro yoli Nyagusira abeteka kwamereria sekigambero kia appeal ekikiagendrete ase ensemo ya Kisumu oikogo sira kwaye ekinekyo nigo kialenge pending kera ensemo ya appeal. Wano muri gazeti nigagotebanga wikabono iga chiamate nchiroro no gati yabo kirache go cost abagavana batatu ose chiamate chiabagavana batatu bakorwa omubunge oyomo nabana siasa bande bakorwa onye ekigambero kia Supreme Court kego chagwanchero roboti korwa serikali yomurai ogatatu Nyagusira Mwai Kibaki eyo kworokia ngana ki abakorali ba serikali banyorete amali yabo audit report nerororo ase serikali ya gatatu ya Kibaki eyo kworokia ngana ki abarai bense gosaba abana siasa benyorete amali mekiagero nyoroboti ruchikobwa igo abagavana batatu no mabungo yo mona bana siasa banda banase serikali mbachikwenyora kongwe kiagera amarimo babwate amangabo nigagotebwa nigo akurumire na inde report yoro nigorole documented ase audit report yomurai yomukuru bwense ogatatu Kibaki Nyagusira igoro mwanju muri page y'entanga ni muri kerete igoro yamarimo ya serikali bunairire korwa era ya Moi wikera ya Kibaki nabo kwenyorere gazeti yokurene ntochikwigora imase page ya 5 na kabere torora mange wege page 14 chiamate 4 families abo babwata mali amange ayo isaina ba Kenya bataka chimilioni 22 million poor Kenyans barabaisa ko bekwama bamanyago yatwara igo muri gazeti ngote bale abanta bukoro chi family nye nigo babwate chi billion chi meisato na meronge 333 billion amali babwate kwa kijumla ayo isainenga aba Kenya bataka chi milioni meronge 22 na barachamo bamanyago ikirania amali ayo bayigo kurengano muri gazeti atogeta senchera etabwenerati gosa senchera etaliye yekene ayo bayigo ntochikwenyora se page 14 ase gazeti yiga wega se page ya 4 na 5 yo Minto Brighton no mwanchwa omurigeria a new twist bana gotebanga new dossier claims Raila won in 2022 elections yani okoranga bono robot na ndirwa sokire bono iga kurwasa omobwazi miolo moja 1 Kenya
nigorokorokia buna umuraibu kiama kia ODM Raila Odinga na nyartiko baga kubwa obochori bwo mwaka eta 2022 korengana nabarai korwa sobo mubwazimelo moja bagoteba nga Raila niga sangireti chikura cyarenge chimilioni 5 nuguteyemo eyu isaine kerengo gia 52 nugutaisatu wose 57% against Ruto oyo bwate chikura 5.9 million echo chikura reflect as a percentage ya 41.66 korende korengana ne kiombe kyobochori ne chimbebe IEBC kerokyo nigo kiararete Dr. Ruto munaniga bwate chikura 7.1 million chisaine 50.49% against Raila Odinga oyo bwate 6.9 million votes chichire 48.85%. Igo bana ntokumanyanga who is who korende tayare ntobwate serikali echine chiripoti chiri chigo cha post election ya cha 2022 ayonto chiko yamanyanga ngaibarusi gosena kibanyorete chikurechi nga Raila na bwate 8.1%. Ayo ntoyaligelia sepeji ya 4 ne peji ya 5 oyo mto Brighton no mwanchu muligelia ayo na Raila bolito ase gazeti ya The Daily Nation bya kabisa binaro agendete kumurekerwa lakini bono rero sarimo ni tatachi kora gense ya munenu sateta goja tuko kwana yo mange igoro na kinande twarore na siasa nade ya jake kutoka ekarando wa dana mbabwete chikura ando wa dana mbabwete muraibwense okorera matukemia ya mobisi chepukati tamurade tiraira morodinga na nero mobui ya tebekane na tegere ko bakdinabdi ainzo nyina ragira ege kora gense ya munenu suju kwana mange na auto ebirengere byao ege kora gense ya munenu suju ko dina aktura kuboli di boli wego na tuju kuboli kokuboli toreke kora gense ya munenu katwa kore kurwa sensema ya magasiti kare arogana na turinda sensema ya gesiaza anande jira na bono chi commissioner ankuru barobisi abande metjerera 6 jerera 4 baroro nduma itinga ibare boniga keski amwe yikire turatebwa boy gone senate ngorangeri yarenge kao itko liarero senate speaker ni bone ngorangeri kao itko liarero kwene kibina aba sanda kwa bara chu kwa negro ye bill ya 20 bill ne ya so gatu ya 2023 atakiri kule chi commissioner ngiyaro chiko choro muraibu sta ko gaset buna abantu batakiri choro bench guri ya selection ya IBC commissioners nyuma epili ye taretu wasatara appendix kina jai ayo au chokara chisa isa isoto sanane na nusu graba senta ba chukwira na as special sitting itiko liarero ayina raga ndrete ko korekana imeyense bedinga nara aligere kapsana mana tukane to nyine mwana sense yana kuturugire lige koragensa maneno sturgire na kim ngakia mangana aje kunete tura ndrera sama gaseti usineksa ena maena teatura gendera sibona ekwarantu batali pagaligia aliyo gochusanga no manchu muligere kere koragense ya munino su ikachinse satu chimambia ekero kwere na sikaseti ya The Standard umanchu muligere neri muligere tena kanyaguri jisemeso zenjiro abazo chiri ebeje gato neri muligere tena aba bantu babere aba kolimere mo social workers ase county ya Nairobi nigo bono bato kanena momocho buna mba renge sensema ya child trafficking yani oboibi bwabana kolengana ni magistrate ase Mirman principal magistrate Esther Kimiru ni anyorere babera abo bagakoremeremo asensemeri ya Nairobi Metropolitan Services nigo bause kanete ose nigo babotaneti asoboibi bwo mwana asenseme kurasnya gitali ya Mama Ruth Kibaki Hospital bono nigo kinigio osebaterna mbapwata mamocho batakiri kwiraneria ekola twekanena nabo ibarenge kati ya bali koiba abana boigo asebijini marketena online ya jagre koene kibuna negandate gutume kubobe asabana asebone ko abusive gochi asabana bake bali bwate miaka emeke bona serikali yabikire mu bali kwene kibuna ngobe kere formulating child online protection and safety regulation erigo kora mangana pooling na sexual mangana yobwantani ali abana bakaro tumeka wakaro rase emitandao ayuni garase bechi ya gatatu bechi ya tubone daibo ne murikretena ngakabanya nyimbo korwa sensemeli ya azinara banyanyimbo bacha kirobotugi eri ikensemo ya Kiambu bacha kirobotugi igoro y'abantu berwanya de babo siro mabwabo ekeregali yabo yagwete ase dam eyemo asezemeyo ya Kiambu goikase bechi akaneri margedena omwabisa na ro okabeire ase kyombekeri ya Kenya
Brighton gerigia Kenya Brighton Company KPSC okabere managing director Joy Sang nande mono ni gairanire asemeremeyo asoko baisiko kwe miaka ange 5 keranya ndikako toikana gosobo kurumimbu arenga sekiombe kero chidita ange 21 ose chibese chiase daga 21 million 21 liters chia maguta kurwa sekiombe kero botukibaja kwende bona ndigo airanire sekiombe airani wona sekiombe ya Kenya Brighton Company akarabe diskangi miaka 3 bono bantu bakarukubona arenga kyakorta kerana obotuki botaraera ingana disar na gote bigoro ya speaker nigo narode nera sekaseti mo speaker national senate nigo bono arangeri aba senator chita deditukoria lero kuja kinsa isano na isoto nenus inde bachukwana igoro ya amendment bill 2022 eyirenge tenga kichi commissioners dagergo ko cha kurigeriwa ujurina chepkati na bali babere enkwenda baleka karaba kurobakora baba sekiombe kiri kyobo choriamo nechimbe korende ne tukoria rero bagochkwenda kokwana linganelyo okero batena muraibu esta kunyara ko selective panel yeda kiri kurire mbarabi bagochi batakunyara kwa point section panel yochkurire linga kibari bagochorwa boika ara lichigirireta arabeka esigina cha yaye kuchara ligo ikase page ya 5 bwana ligo ya rekandebna umobwasi miuro umoja na wabumbu Kenya kwanza niko bayitande chimeme aya nigagoja ikarumura ibweza nyaka yabuna umnyakerogo bwekyombe ke bajara mane chimbe IB so fara jepkadi natakere ko ba ani yakagere una natakere ko kererwa atara chigura ko ndabo mabwasi miuro umoja niko bamuboriri una hono murayibwense natakere asoke tenen na cross commission era aligire linganelyo asibono ba motebirina ya teribo ko ndende aba Kenya ko baroba usingera ba amna Chebukati ni hiro kusino munyangongo ikiaro na konye dense ya Kenya yagenda ase ruochi kolengana waruna bagoteba inigara sebeji ya gatano agasidria the standard kyoto kwa somera mange aboga somero bugare umayana ngakibono Kenya kwanza na simio Rande ba itande chimeme igoro yeringane muraibu sanyara ka ukwana igoro ya Chebukati mbia mono sana ase ringanelyo mwanchu murigereria na inde tigankorania se gazeti ya The Daily Nation ase page ya kabere torole na hararia ya agendrete kona kwa igubolito ase chinse chiga chabono mambia kolengana nikiombe gia Kenya Demographic and Health Survey 2022 ni goro botiru asokire na korokia nga sexual violence in men highest among youth orono roboti rokworokia go se data shows aboigo nabasubati naboigo mpatikire magega asamangana sexual violence against women Monochi County chirechi hotspots asabasubati bakunerirwa bwene bwabo wetira mangana yobwanchani ngamane county ya Bungoma county ya Moranga county ya Homa Bay county ya Embu gatie chi county chinde ekere chirechi hotspot kolende kolengana roboti urukura sikimbikyo ya KDHS 2022 niko ekorokia nga sexual violence asaba sacha mono asensemo ya youth abasacha batibara abana youth nigo rururunge kolengana no muri kibegazete otebanga guchakire myaka 20 in their 20s and 30s nigo bagusafa sexual violence most with the age of 20 to 24 being the victims, the biggest victim gosibali mubarobo oromo nene kigima ulikubeka zeti naruete umubaro mwikirano kuchakira kere miaka ya bana bamura bali bako ba abused sexually kuchakira miaka 15 to 19 bali ba experience rie obokongu boiga bwa sexual violence bali miaka 15 to 19 nigo bare kerengo kia 4.80%. Bali bagenda to experience obokongu bo for the last 1 year kuriki oroboti ruwa kole to 2022 nigo bale 2.90% abo bati miaka 15 to 19. Roboti runa rure buru yagocha 20 to 24 years kogenda tabakonyalira gazeti yao egerwe somero rengana kia bana bamura among the youth wale the biggest bago suffer the most asamangana sexual violence nganonya basubate na barabo batikiri magega wekarto tigarita second ese page ya kabere oyo mto Brighton
no mwancho muligeria roboti uruboi gokorwa sekombekyo gya KDHS ni gorokoro kyabuna county ya Samburu bono nere tangaine mono asa maritama pema sabana banyaruka igo ya akiresi county ya Narok nero ya tangaine mwaka 2021 na banyaruka bangi kigima 2021 kolengana na roboti uruiga rwa soka rwa 2022 bone county ya Samburu nigetangaine mono asa mangana ya marito abana bale average ya 15 years and above igo bono kolengana no roboti uru nigorokorokia nga county yo nebwa tobokongu kero togusuka sepeji ya gatatu kurende karota gita mange igoro yayu na kwanira marita bwanga gusama pema se county au enyorere gazeti ya ubesomera sepeji ya kabere kurende boiga sepeji ya gatatu ni mulikeretengana kia baiboli amo nababwatani au bakare kurageria abana babo unhealthy foods abana bakeni bakare kwegwa chindagira chitabwenereti ekijikobe risk ase afya yabo asomubwikana abana kwegwa chi juices processed juices na snacks chire processed asengencho ye shortcut mwibole tati korosi ndagire bwenerete ere na afya egera umwana bono recommendation ekorwa korase kyombe osekorase wizara y'obachenu nelinga abaibuli mono to avoid kwa abana chindagira chiwate chumbi nyinge nabo igo chindagira chiwate sukari nyinge at least omwana araika 12 years and above lakini below 12 years go chainse abana barageri bwendagira ebwenerete roboti oro ninganchira namo naroro royo to Brighton nga Bible tochakire kwa abana chindagira chitabwenereti ndoche ngayo na arairo bolita se page ya kabere page ya gatatu gazeti ya The Daily Nation buya kabisa mwanjumule kroto de turanda sansa mere studio Douglas Mochengo onyangore korwa nyakome etubabwatite buya mbe mono Douglas kromo tubwate buya korwa sinsemekyo genda otomaje SMS chino ekero tubaganire ti ritkurigia korwa Ndizi TV bonsomusi tokora ndasa zemene studio ile tokwera tobatebe ngakira tosukane ne kato chikwenda senzeme yakabere ya makase diri tukurere gotoskene Ndizi TV bonsu bomusi Ndizi TV ubwansu bw'Gusii samalieta ngoro kwendri nyabutomotego injino mondole bon uwasi igali no seito ya indi kwebore 1964 21st May 1964 ata max ya malire to akolire 36 points lakini na bwate half of the max iyo angirite skuru kwende iteria kwende Kisii school kadino arafunga kolira iteria na kolto na certificate ya form ya nini ya form 4 ya form 4 bono no nyengo yeye gose mangani chikosori alenga manyinga ime totemwa kiwe tumete bono kamarena no bwate kewa primary kwa chakirete asamangana chikosori matego mari ngogenda nari mpaka nationals kana gachiri mpaka nationals bono no tuchirita mangana shabana baka monta baka monta bakaanza konyeberera ingoleke mbachoini that was 1983 karon so form 1 shabana bagachiri baka kwirende school ba request umwalimu na agenda kokora masoesi na barabu ine nomanyete ekewekia ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egetie kia kyo kogosoreria CCTV kira ekirasi
eryokobeka oborendi abarimu baisaine nabo igo nigo babwate asagaya abana bagosomera nabo igo nkwena nabare echae gochakera chinsa inye chiamambia boigo nkwena nabare endagera ya mobaso nigo bare asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pare nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete. Spexels Opticians abubare se clinic kiagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe gochakera chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Maya kichi basanguru kugira mareta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obujo mutakeire. Skuru chego abana mbatakeire bitabu. Mondongu ebware chiri buga. Ikomi. Kira rituko mondongu bware 10,000. Na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao ya koboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okobeka emya yemo yokai unokobeka chintunda chinyenge chance yao yobobwi igere guru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantoa bari myaka 13 guche igoro. Twaijanire kuraria ogokua kwa mongina Melania Magunga yosirete kitariki kianda cy'umutinyu mutanganya umwaka uyu gabwekiri 2023 nigare omongina onyagusira Brigadier Dennis Pius Magunga nyina Gladys Abdul Malik Ibrahim nyagusira Captain Mario na Veronica nyina Kuru Dennis Salim Abdul Rasak Njoroge Asa na Veronica Moke nyina Biara Sura Koskei Suheira Said Omar Afrinu Wanja na Aliet Nekoye nigare Musubati nyina Moke bamu abo nyina Kuru Mokoyoye guchia sabange umuchango nokorekeri itukulia Jumatano kitariki 15 cy'umutinyu mutanganya umwaka w'ekiri 2023 kinza kya mubaso umusangirikano nokoreke aharia chinse muchi kanisa ya Mary Immaculate Milimani Kitale litukulia Alhamisi kitariki 19 umutinyu mutanganya umwaka w'ekiri 2023 kinza isatu kya mambia mubiroye n'urusi w'echinse mechyo na kubuguliwa guchia Kisii ikinyurukia Nyamataro chinsa kya mubaso kweni wakwaye nkobe litukulia ichuma tariki 20 umutinyu mutanganya umwaka w'ekiri 2023
Indubona egetaseni kia Ndizi Television twatumire ng'ora yaito gochia sogusira kwa Melania Magunga. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Manju muri Ndizi TV na leko tora sense miende ya studio toji kora koro bonjero liboke Joshua nero ra koro bonjero liboke mete mbata tutoko wa togo wa ingina sara na Joshua yone toko batana atone kibuna umuroberi bwensakia osaseri kabisa Joshua beta bororo na injembe timbororo sara beta bororo bindo bigukurikana ke ono sari toji toka wa amaigata to mete rusiri gerimo suburite koba yone Joshua na injina ando mete ntuto balance di gender. You want to know that? Muri gerete tu that gender role. Eroga, bisa koro, orang yang kita represented. Joshua was there. Yo wana semua Ensakia katu koreke studio na tu rena yana ki to korona dende pondi yabe na tu arana katu ra koro bonjori pokero to dena ko wato bonjori iskali na botu tara job chito Ndizi TV huja mpaka nsema ya embassy para ya Nyamataro ose Nyamataro nyakoe abno tore wikasa magaja new Brighton apartment wato nyorara na ko wate biasara biomete biasara krobwa ngo to bike abanta bange oni go kaga to ko bekera litangaso liao ende banta bange ba manyana anu bwate tukasigete utakere gocha bakono na ko bwate school mate na bono je school je academy gana bogoika udena no bwata mabaga ese school eyo sto bwate mabaga kero kwa kodego abanta bange na bakono no kero kwa sirio moirio abairi mbare bakare bakamate nya choko choko no so monto sira segete abairi mbara kometa segete mbara maite ndie miroberie kare aboko bekari tangaso buga ende to baikere to batena ya miroberie matanga ni gekare ritukugete akaronya gusira anyade gato ni igorire to ndiri kongu ni gorire friendly yani gorire keposani elia mobuko wiya kabise kena keke gusie kiere na ni gorire elia mobuko riri moko to kuigwa na ndende to ikiri biasara byao bya muno mwanju muri kero jwa Ndizi TV nero gwansu musi rotore na sentunde to so asama ama gaseti na nda sentunde ya kabere bya mono sana mno mtu Brighton ya tebire aiga na onka ekerote to bokora libwensi pi litangazo sokoralia kugukwa okoralia kuyo mino obasire iri mutamaitenga ngayaga kare na omokoleta gaiga atangazwe andonsi asar na moko nyororo boti mangana yo boncholia mangana chi skuru no mtatevire chinyange onya chirororo chi event chinde chonstiriga netie abantu banyora litangazo mpaka bakari diaspora ngumbu omochango tagete tangazo maalum yani okoralia kolia kwa bene na bokoleta gaiga sigita sin kia Ndizi TV egero ogobokoreri bwibirango biguru video tagete mwanchu mulire mono tiga tukoire nende togendere gokumanyali arasa magazeti ko nende tutarire no yomto Brighton no nganchere ndigerere chi ujumbe chire mega iga Keystone Chari agoteba hello tumekubali kora chinsema cha mamori yango Hezbon Mwaniki agoteba morning Sara korwege sakisi tuned in nasalimia sister yangu Ruth Diana, my nephews Brighton and Angela waendelee kusikiliza Ndizi TV. Mbiamono sana Nicholas Ogega agoteba nonde imekura chinse mocha Nyansongo stage. Tindiko mocha agoteba kwanyo Murugione Juliet amo na bana Asheri na Bildad kura Nyansongo stage. Agoteba libagali gotoka mbekero gotera tata Ndusi Obosoku by Evangelist Nicholas Ogega agoteba tuko pamoja. Damaris Kibagendi agoteba morning kura Saudi Arabia niko ndani na sibanduke biamona sana aswali mogendrete gutuma chi ujumbe chaine kara chigocha niko togo chirigere timeto sono bwatende tutaraenda se tinda ligeri na bongorana sinte nyaboke na ligeta watana no ale me atubwatia sinjera kabisa tena bana baminto gendera yo karamoto de cross mwasi toma yana ali aboki ngakiara li agendrete tokore na sensa mwasi to ranga kitu ska gochibosigo se media mucha sori
Okay. Nabo tukumai. Nabo tuko te mwanju muri na gosori negendrete ase okonyo kiro munda kwebwera chiri bukomi kira lituko. Yes. Kiro munda kwebwera chiri bukomi kira lituko asenjira ya ben kabisa nonyero chabu ngenda yokora emiyao yokotakero ibeke kira sense bi mpesa nigo kwenda ali lipa na mpesa karwe kiri lipa na mpesa ali nkosabure pay bill bono kwa kubeka ali business number kama kubeka 51 54 50 yes kwa bekira abo ya makosa account name kubeka Ndizi NDIZI kwa bekira iko kwa account name kwa bekira iko bono lende ngetengo kwa the next na amount yokobeka amount kwa beke mia ya moyoka kwa bekira mia ya mo si pin ya tingo kwa the pin ya siri kwa bate gono washirikiria gosori yeyo nabo kwenyora libaga lyokobwera chire bukomi ase lituko lyareo hendo tuma kwa konge nako komentara libaga lya ulyo kobomobwe na lyo komentara libaga lya kobomobwe genda utuma ase njira ya benda gono mambira butorara lyo mobwe yes gono mambingo na butorara lyo mobwe wone ndokora genda utuma kato kora chinsisa dojabo na mambia na bokonyora na gwa bekire edroke akorwa na bakonyora na kwanyora chibesecho igombi yo mwanchu muligereria gendera gutuma chibesa chawe imeye machuka ochia ase a pay bill number a mini business number ya 51 54 or 50 egere bwebwere chibesa chiganchirororo nae to kuna busiririe binto kere binto bia chirege sieri na monwa nae karateme bahati yao to kumanya ngayarenge anya yarenge Jumatatu yarenge Jumanne yarenge Jumatano na bora nyore ndero Alhamisi ende ngochitolikora limo bwichi koraga chinsa isatu ero mna tokoresho tunamaliza na mshinde na into tokuigwa bya ekero tokora limo bwibweli tuko lya lero tobese kutugwa magega no nyangake into kora rahisi sana mpesa yao lipa na mpesa genda gali pay bill business number beka isane yemo isanonye isane noti obeki amount me machuka egere pin yawe karo kwanyebekire igo gwatumire nekaro gwatumire to tumarimo kabero tige oroserenchera obo moremereria tema maramange asukunyara kwa ukuri abura nyore nga lero nalikwale konyore fees lero nalikwale konyora shopping lero nalikwale konyore rent lero nalikwale konyora bills chao kuruga igasumuro buli bwenza kigobana to bese gutigwa magega buna toko endra asense mwende akabiri ya magazeti nae kana gutuma manona abatebete amashabiki Ensakia motigo maega abantu bande bache baire beseye nae kororo yaba Nicholas Ogego kro Nyansongo stage anza saizi twende kwa simu genda gali lipa na mpesa genda gali pay bill business number beka isane ya mo isanonye isane noti egero bekimie ya manabo gutuma mara mangi buno kunyara kwa ukore ekiagera igona lyokore manga nkwenyore roli bagalia bene lyoko bomo bwigo tabwerero yo minto Brighton manchumuliga tabwerero edro enene nerebosyo yeshiringirenga 200,000 cash money weekly igobona nyetubwete kuri Jumatatu no tabwa rero bado edronero role kuganyete you never know nayo kubwa igento okora aichaka bunambwangwe producer itona genda tokona kubeka gabo nabo kuligereria gabo nyetu kwanire bwango tabwatitie namba nerega bwa CTV yao kora bwango bono tobese gutigo magega bya kabisa ka tutaya na ujase semeria magasito chiko kola rocho Monguru Ismail koronyatie komirimani kinyonsi agoteana autobwatite bya kabisa winchoshwa Monguru Ismail timete se no lio kora toka semono ekera mbauti lakini gatenere o inchoshwa Monguru Ismail timete se nero rabe kernere ko jinsama janya tieko lakini na konte bya lakini choshwa Monguru Ismail koronyatie komirimani kinyonsi anasema kondani ya Ndizi TV Morning Ndizi TV ni Shem kutoka Nyamatuta adani gatubwatia singe mbia mono Shem kutoka ba ime yumuroberio katete kwira na sense mema gaseti nditorire na ali airorto sara ndio ko manyomonto nako na wanjit ne krako karekabisha ko sene krako kogombia monto ne o kera monta wanjite no lio ko gotebi ogo kogorora ya lio gotebi ke mayana ko igubube kolende anakurekebisha uyo ni rafiki mzuri rafiki ulo watiga gwako legente kibana ndo gotenga ambia gwakora uyo mchunguzi monto mi yago te live ando gotebia kene
mwagendera uyu no muntu wanjete muntu wanjete ndio korra makosa asali gwakorire ote yeigaro bakangotebye kimene iyo umefanya makosa totete kukwegera mwabantu tadresi bawanjana na makosa ngotebina osendiri nande ngwira turasa magaseti nande ndirogo tena umuntu otena ki osenaja umuntu otena ki gakire rode udress smart ikokonye ni udress bobe yeah today you are outstanding akita kero de umuntu no, you are looking good. You are looking good. Yeah. That's smart. You are very smart. Alingara go kalebia. Igo matukona ro ogosari. Na ndeka ro tasogati biyo monta kata ya leo wenyewe. Lera ro ya. Lera ngwete iskake. Kubali. Monto biya kwa kabishe gona ro mosanium. Mosanium ya. No rio kwa kabishe. Na ndo watena ya tokolega. Tadi rio korale sisi orora na hande getona jizo korali study na jizo korali study timete ya monto tangira bobe omosaja tobe njira Joshua ndore Joshua no ne skill lire bobe tadrise ndamoroseri usikuri no monto korali are chi ngeni ose sukuma aya timete sawa swate baro mkote bane barigo lakini kare sukuma ya tigere amaido njira Joshua abonda irege kakomote Joshua tata se topa wana na timaiti tekina na Joshua sukuma nende dina we Rusia akini mdurigo teba laisi lakini yenye arena nae aina ba wandina ki ngabende rosi sikio ye lakini musaja na bara irege ka pokote nande karo musaja bago tara ekara musaja turgoruga njira Joshua baka musongo na botura kwana mangana atatu tuike bosongo abe togo taru metari gali meto atubaro ne gali meto kwana tuakira baka bosongo botura kwana mangana atatu o kajira Joshua lakini tobe nae na botura kwane baka bisikuri rone kara usba tore ne de bigi sura kara usba tore ne de bigi eri ogiro lakini chuma saja ne bigi ngoma tena ngoikera ke kom yotu akorani ngana inare bo lakini nende there are some women still nere kara kuline pipi ogote umuntu ngwikira sigiti waso no mon there's some types of women abake sana mbaromoke nanda basubati abange no enintu nabota tebi musubati minonga yange itelibiya gosege ntonkerekera abo mubaro umongira lakini abake mbarorro okorro monto karatali buya gosege ntukya mwitikira tarochi naboko motebi osonye yabitelia mangana ali abasubati monto tubukero no tamumanya you can offer help bake sana lakini abange they mind their business because ngora they are women are the enemies of their own kolende ntutagete tukolege keiga kere tobe women we are friends of our own nto nakoba chi adui for no good reason we go sekere kera na taba subadi meta subadi kana ba ne bigi ne ko ba manyane teno yo kare ba ko na bia sana ba ko ba manyane de kare kumbe na lili tuko lili ba nana wo ko era so mundu ibe pipi me chande yo yonsi ibuna mumera ne mo ko gendo nya kamata yani ense ya beire bobe una bono margobo mwako na kolete iga yani sirengi ngokora yani unaambia mtu umepatana amagano nsi pikolende ayona yeviro aliara yechinga kibono iga na aliara sa magazeti na gosome ujumbe ya bono mambia na kumanya igoro yo ruenyi mwatebete osigoro yenibo kolende Matiang'o Mondo agoteba watching live from hotel ya Buga tuko pamoja hadi mwisho agoteba molero 100% tumbia sana agoteba natupata loud and clear ku hoteli ya Buga locked in kwani abantu hoteli ya Buga gabo batei banywe chae togende tukuba bono mambia tuoteba nga Brighton yago sabu e kombe ge chae nje na chana mandazi ya virata to niambile mandazi utashiba nje na rongo kwa uya kabisa mashabiki to nyasimiti ndakorora yes jamona fini kurukyoge na fini mosetinda korora lakini kujitoma more sahene ya nyora tinda korora igoni na araba na Josephat korochinse mmoja asijinsa jao njiraika ukamete juu wana yone bogete korwesa meri ya bosansa PH esa meri ya obasi na Eric maena yes nere korochinse mmoja bobasi ali
nere ni maitina raso muroberi biya kabisa bon dadwera nasan sema magasenti kerdo kora sentu ndende ya kabere jingo bata gazeti ya The Standard nenchine ngombate gazeti ya The Daily Nation beja gata no gazeti ya The Standard ni murgade na oko esegi yugo saru mano manyaroka anige gendete gokea goseni go yagerire omubaro bw'abana banyaroka go saru asense ya Kenya ya nyarire kego kerekore gani ukuru mwaka 1998 mpaka 2022 nigo ya percentage nigo ya kabiri 38 ekuruma umwaka 1998 boni gani yo ikire 10 sana semia igokora nona jia toa jia kirwe gose campaign igendete kwenekina basukire go murubiro yo keire boigo asensemo ya mangana alia sogate yorobot kurwasiki mangana heritage saviri akoredu yorokana account ya embu sensemo ya embu nere tangaine asotumeka chi bills mangana yogo banga urubiro tote ukorobe okoroberi asesemo ya migoli niyo yarakana buna barabo niyo bakari gutumia mipira y'ubwanjani nerekana gutumika asesemo igutagwa somera nabo kurigera na account ya Kisii na Nyamira ronga yera yuru kurigera se beji ya gatano mega setine ya The Standard beji ya gatano na kabere ne mergete aliade kasika seti ya The Nation ni goro ya bana na kwagara kwegwe ndagira embe ya rakana na nige kare kuba beka mba utwara afya erengi ya as ubo omagimabo oiga se beja dana toto ne murgrede na abana 15 na isota semia ni yarakana na abana abange ni watari gukina buya kubatakana ndagira bakora bako standard growth yani abana mbali bako bajindwese chindo ya sitari gukina korengana n'indagira bakwegwa etali health ayo naro agenda takwera kiwa asigaseti ya The Standard page yo ya gatano na gatatu mbu ya mono yo minto Brighton karato kwando ikase page ya kane gazeti ya The Daily Nation nimolkere tengana ki IEBC whistleblower shows Raila won elections aiwana watani korwaso mabwazimio la moja one Kenya kulingana na roboti uruo azimio la moja one Kenya nigoboniga netie umuraibwense Dr. William Ruto we expand na atebanga mbatagete kumanyanga ngikeirete bututukanu kororekana as the National Tallying Center jamutenyo ogatano na gatatu liryo bochori bware gukoreka kerobono baganetie ekera yo agochako gose committee uchigochorwa emanyanga ngikeirete mangana yo azimio coalition ya mobolire Dr. Ruto waswanania the killings chire related na mangana yobochori nonyene chintunda chago chimaga cherire ekerobatagete committee yuera chigochorwa kurigereria ngikeirete chibura buru chaos chigate ka as the National Tallying Center waigo ba include the killings chitamanyekane the mysterious killings chirichi arokiri the various elections monobo cholwa 2017 ekerobatagete owoito kwa ya Chris Musando na koroko kunyara ko bagukuringori wakimanyekana nganki kiagerete the IBC official ya Chris Musando agasiri obagima bwaye chinga kiecho azimio batebire Raila na abweta sekerenge kenene gie chikura 8.1 million kerengo kiarenge gia 57.3% against Dr. Ruto 41.6%. Ayonkolengana na Mr. Jeremiah Kioni oyogatebirenga it is now clear that the results chirichara letibwe no mo nyakero gubeke ombeke bachone chimbebe IEBC wafula Chebukati nchiri reflect the will of the people na bakwanyorororenga naende what is this ngekegeki achakira naende kororekana samangana asiasa yukagenda tebega sepeji ya gatano muraibwense Dr. Ruto na tebetenga litikolia Jumaine kirare kwa roboti urugima igoro ya 2022 post elections report ngana kichikura chiagetwe ekero atebetenga there was a plot yokomo kidnap
Wafula Chebukati aitwe egere amangana yoko announce amangana ichikura anyaliko bagako ba paralyzed bamotebire boigo asoke iskotene na kubekingane yuburunge ekero abakenya batari kunyiigwa buya baiga sepeji ya gatano na limo yo minto Brighton senators split on proposal to change law on IEBC selection korangega niyo yarenga gazeti ya The Standard koranga ba senator niko ba split wa split osebe bagekanire igoro yogo chencha lichiko liriri IEBC selection na kyokora keire rero bakumirana rero mu baso baranyarko bakolingoria na go discuss gati yabali bakwamereria igoro yeli chikelio no mon senator o Nairobi Edwin Sifuna abokwero nyorre gazeti yao bwesomera sepeji ya gatano na limo peji ya gatano na kabere nigoro yeki nagie case ose case kyubolimo kelikibwatranete family yomurai okabere bwensenya gusira moi yo gotebanga bono nigo ya irirete abaibi abange bebisete maega yechi directive chiri ale kurwa kerarenge moyo bakenyo ramalimo ya serikali asenchira etabwenerati ekineki bado kira sekigambiro goiko gusira kwa moi konyochire ko disqualify go tenenia kerate betugwa kane familia Chelugui billionaire mokolende kineki no kira county ya Kisumu court of appeal chinga kibono asireti obugima bwae ayo mwancho muligereria ngati yalia yebina peji gatano na kabene mulikerete bina boiga amangana Masai Mara University vice chancellor olio nyaritko bakagwa kwa isiko court orders reinstatement ya yomo vice chancellor o Masai Mara University nabakwenyorera bwesomera mangi kurwa said the justice corridors of justice ordinaria ya again dererete boiga sepeji gatano na gatatu suspects in baby sagini attack trade blame over dreadful act onakiro montonigo akare korete blame enya igoro yegente kegekorwe kyo ekebe kegima igona bakwenyorera ayo bwesomera senchira yobikira nandororenga na kibakare komochani igoro yegekorwe ekyo kyobosoku yakorekane to mwana baby sagini itukuri igoro kinekyo kyagenderete asikigambiro gya Kisii law courts igoro yekina gya baby sagini ntocho kumanya mange narariaya agendrete ase egekorwe ekyo mwancho muligerere no mtu Brighton ndochenga ayo narairo bulito ikasepeji ya kianda nanje gukurira boro kurwasi gaseti ya testana ningora mangana iji gaseti ya tukorero kinekyo kya baby sagini nkiagendrete ka suspect jigete ase kigambiro litukorero bosi womunachi ebina ase Kisii law courts resident magistrate Christine Aweno ase kinekyo abakagerwa abu Pacifica Nyakerario Alex Njogo na Lyle Nyakerario nigo baigete bosi womunachi ebinebyo ekerekide kinaryo kerobono ba anande baira netiwe ase custody for 40 days ekero kiombe keligo sensemelio bosoeli ya sabita matuko make edindo mwana baby sagini anyora obubwendi kabisa abe stable amacha koronera oborori bwaye ase ekambiro nyore na church murara wakiri ito nere no ala ase kineke oyomo we kineke kwa na kina mwana baby sagini nyore obwene bwaya yu ni gara se bechi yu na otebere ko skuka bechi kumna kabere ni riboro na wabukara EACC chairman Wabukara ngakibona aso kirikuru etamu ya tukuria Jumatano tukuria Jumaine kurwa sobokoreri kwa bo munyakirubu bw'ikyombiga sabanta bangu ba momachiri adana kinke katigete maega taratiga kendo stara korbokoreri bwa kolende abandi badana ayo temire igatigete EACC kire stepo anda sobokoreri bwa utakwa somera nigera CBJ 12 karongo wocharari goika ACBJ ya counties ni burkete guru yu mwanori omurekerete ngakibone yamateyamo urwazinzemo ya Kericho ekali korombi na kolera ekero mwana wabo enzemo ya Pomet Sara ekakibaka kolera ekoro yu mwanori awulio nyaraga machine eliye kotore chae ya nyaraga kali kubutora ebigoti byu mwana uyu mwana iniga sityo mabaye ekero mamu mwabo akali kolera atena akimwana natanga moyale lakini mone machine nigo ya reterere ya iriro bugema bo mwana koteko somo ngano ini gora CBJ 10 kiandika seti
ni ya The Standard ngate no ngokodra busara na mangari ko muntu nabagwe soma nabakonyorera ekobiaye somere asobugari wego mwanchu muri nabo gwasomera se gazeti ya The Daily Nation page 12 ororangana kimo waziri bubulindi bwaime Kithure Kindiki ate birengo chale go deploy police reservice to chase county ya Isiolo waigo na bokorora amange sichi county au monege ntokia naro dinaenda sipeje yo mwanchu muri ne mto Brighton nelinga apanyagitari bali chi specialist korwa soro kongorwa Nyanza niko bona bagosereire go chakobeka mirimo ya bonse go sego chako down the tools asingincho yo gwakanwe besenke kigima nabo gwesomera rorenga abanyagitari abakurwa Nyanza nkieke kiagarire bagucha kugenda sumugiro waigenga neri twasome page ntangana ki the 4 wealthiest Kenyans abo babwate chibese chinyingira mali ya mange kigima babwete 22 million people combined asense ya Kenya asengenje karo bale combined ababane niko babwate 333 billion abo abakenya chimilioni 22 batatu wale iko bana noro chenga na kiebo gimobo botabwati balance bana abo ngati yabo omoraibu enso mutangani mse Jomo Kenyatta Jaswinda Singbed na Ushad Meral na Bemji Dibar Shah abo they are the wealthiest asamangana ali twatebanga mbanyo reteviginga getebitale ngasenchera yobo ikirano kigima igobona nabo gasomera yo amanenda mange asenchera yobo ikirano bona bro to akwerere mwa siti tukurara kwenda bona nyorere ko biaso bogare bwesomere twa the people daily the start the Daily Nation te vareo na yapo somera sobre kuni do chuteri kera una anda to korkana ime na isko ya Gusii ndakubatie magaseti soko ya nyora nende bwa somero war mande bontas mamunta ndaguri kyaro manyire na gaseti chibere twanyade to ko kinaro anje to beto mundaro tati gaseti ata somara kinanye bwate kabisa yes anye bwate kabisa maite no na benge radio kana ko to mugaka nunda mugana ndatina edite ko te ko bara muyomba mwe iganero awe kabwo kyali umanya metando manje kino ne TV kabisa ikyara ngo mogokera senjira ya bene kabisa pia muno mwanju murelia enda kubwate Ndizi TV wanso musika tutakwanda sensa miri mutimo konende abarali be komorobelia masabiki ya Ndizi TV tomirane musomale ngaya matongezi diebo jogembo bumachoge chache ikoba road ene wiki ya gatoto kartoja geto mwaka twatete na ngobe katore merobelia kona kina kama masabiki Ndizi TV to kuberana bono ngobe katore boroso gete na sara turu guidance ino abanyasimi yabo Kemi yabo Musa yabo Fini yabo Dismasio Kini yabo Juya basto na kina kitoko cha komorobelia bono mete ngonyoro turu munyakiro buku diaspora na karo akina ngonyoro mtonyo munyakiro metaba timu apana kosa mbara tora munyakiro bo bono barwe ka bacha kachikura toro to chora munyakiro bo iko bono no iwete asto kwenda gato jikorigani tomanye ko manga kitoko bena na mashabiki muso mari ngo karatore gendeke ka jumatatu nyorna tuanyora nde tuakwani no aboreri injeni ngongane sangare kora chinsemo cha matonga tebe bono kora matongo gokorora omugambi chief Robert Isoe mama iga mange bego gokonyora the area MCA yabo chitendere Paradiso mama iga kigima n'abantu bonsi koro chinsemo cyugembo bya kabisa mwanju muri tutakatwenda senza mirinde mutimugura tutaragenda turabatebiro yo ruwenyirori alafu tumako tebina nkitokoire na kurwa sumbuto bento jukwanera ikera mangana mangare ngitiko lya samaga set tochore limo tujukwana gusabirega katojukwena kuri turabatena oruwenyindororo akimwanju muri ngiyotanyora 10000 obeko mubuko ebitabu ngogorubire uniform ngogorwere epox ngogorwere oboyo ngogorwore ebintu bingo tagete anene krabara aborkiwa aborkiwa uchiko kure skuru weekend bona Ndizi TV akora de rumurobeli ogotumie miyoga kwanyora chiri ukomi ogotumie miyoga kwanyora 200,000 gato akorere eiki inkirende inkyo kwaragoze ayabano genda sesimi yao unesi yao kebwate mpesa app ende oikalia ngo ikoralie oende mpaka pay bill kero wikira sense ya pay bill
ena bono producer ya bekira no jabu pay bill sara kero monta jire pay bill ngakia akara waikira se pay bill okwenda se business number ubeke isane yemo isano inye isano enote 51 54 50 emanye ko buli account name account name okobeka Ndizi NDIZI kero kwa bekire literi gobya nali dio kokobeka kero kwa bekire ngonya gusukore kero waikira alingo kobolira amount nirenga tutagitio bekeri wemo tutagitio bekiri bubere tutagitio bekiri busana tutagite aene emye moyo kokobeka 100 shillings choga mede 100 njigo ikiata na to ikase no emye ya moto gora no ensukari emye ya mo ya nenge sana weke emye ya mo kwa bekira alia nenge tenengo sukora ya usaba jipini kora usaba jipini jiro jina obwade ono beka jipini send watomire kokotebire naya kwa passport ya sekosori naboko nyaliba kwa gosoi naboko nyalibaga yokwebwera 10,000 na utena simambia rero kwa toro mubui 10,000 nindo jena bantu mwendete gocheza andi nyuruna okubeko konge kwao na kokwerera okobubui bwao kobo mubui yani ngekero okubeka maramange nigo kubwara to bekari mokire kyara mokire naro konyoro bekire Brighton bekire maramange kine example natumia endo tote okiambo bekire edroge gojigore yaki enyo okiambe nere abigete mara ikomi lero mwachiri buko tiga mwachiri bukomi iga mwete ntutari ntutogochora ya tarinto mi machine ali ekobeku yari ya na ke ayo moto ya tuelieta ni namba y'umuntu igo tutarakoro murobero bw'Ensakia rero twa mwana ntuna ko ikato muntu 10,000 nduri kuganya antivirus ya muntu nduri kuganya petrolina ya muntu na ntutato mwebono mambia monta ande mapema space igo mwanchu muri karatu amwire ritukolia era Alhamisi TBT kwena na chigo chokoraga chinse soto chabona mambe nkioganye igo on this show iyo morobulio bw'Ensakia bono mambia oikankwena na tulebesi yo kwa mpigo tena zaidi liwe liwalo leo lazima tutapeana korango bwango iga tumabuna tugandete turuji chiko na gocha iga tobese gutuma yakwera oikatonya waro mubwi iga ko ba outstanding mete mwansi na babwi lakini olio outstanding osolio obekire mara mange nero guchaka bomu bweli tukolera tobese gutuma yaga gaki ekerege ntobune kigia chire emia ya mayoka eko shilingi chiri bwikomi igocho chikoraga chinse satonto chinsa bado nchirororo chinse change ibere cheza kama wewe tobese gutigwa magega bya kabisa wonto to arasa zemeni mundo konendengo koboriga karto koirana ndonda to jodo mai bese yawa gendera go sirikyo mucheso yo ya kabisa no mucheso ino wanjeire na BLC number no wateri city it's very no wanjeire no ire go ahead igobono negento kere genuine tobese okagane gento kya masakume ya gento kya masakunge gotangaza umwancho murigereria bya kabisa to na kurwasa zemeni tutaraenda nganchere Kilao Nyakezi nelishabikirito sana koru embassy temete saguchiobera gosinya agoteba good morning tuned in from embassy bia mono baba Claudia Nyakezi asante no Kenya Dismas from Igena Itambe agoteba I'm locked up let all Ndizi TV News Digital enjoy the day bia mono abumbali bagotulikera bagoteba ngano bara somorobelio mbali gusukana onya nane kurwasa zamani mitandao nene kura sensa mai mitandao yes tendo bwate sensa mai mitandao monteti miya ya ali akurire kabisa use laptop ya ande manaro uri ubeke TV ya mesa kabisa okire kabisa ari chonjo kabisa mwanju bale tota kutwa na sensa mbili mbote boka keni ebinto mbili ase tukara tuaro rena omo bwasi miora moja ebokara go singera no murai raia morodinga na bwete chikura ande murai bwense Dr. Wira nuto obero bisi ange amatuko emye yamo wetani amatuke miyem ono nkiege gerengeta sinzo ya Kenya bagotoro muraibu enso debruna wafura jibukati na atakiri kocherero taralia machibu ono ngo kwanege tora bombo wasimiro moja ba mobolina bona asioli na ndrete commission bona gitota to bore to kwanirena ayorocha manganaya ingi kerengete siasa nande yerenda sense yetu ya Kenya ingotakiri gokira inde Kenya gendere
na magendero alafu naende ngomenta naenge wangu taransi kirera alafu naende ekero Dr. Ruta atebire amangana ayuna arengo there was fishy plot yoko moita chepukati yoko mokidnap yoko mocherera azimio ba mubolringa bone kero korete committee iri guchekotegerana kuringorie manyanga ngikiarenge include the mysterious killings related na mangana ichikura baretire Chris Musando 2017 watavire nere ntutagete kumanyanga what really happened ekero batagete kuba fair enough. That's very fair according to me tigabaringo ri bamanyanga what happened joegaro guturegento bono tugichaka from bono teto nyari birengere bya mwanju muri na kya uroje kinyana ndete kwirina gokia sama tukali amage bono chinkwana jago bono mangana na mangi chese mesi nto bono chibuga iga wetere na mbira si studio gabo bioroje ekera ntoro na radio dana lendo muraibu ensaga kyata kora focus ya magendero aratiga mangana yo kunyoda na jebga kya chikuranjere bona to me birengere byao karoroje no muraibu ensaga dana jebga dana takere ko chererwa chikuranchi nji tangazwa kwa hiyo mbosi miro moja bo singire na yaya anani jebga takere ko jago chererwa muraibu bombosi miro moja wa laira murodinga nero mwete chikura kiro mondo is reading from different scripts ine ayo manchu muleno tete kumanyeke maene nyago tete kumanyeke maene amangana ya post election ya 2022 because umuraibu ensere na etu report ngana kyo chero ubwalinge na ekero geno tete kumanya maene what really happened ngikiabete eyo ne right yo kumanya gutaka kumanya tutumere ujumbe totebe nyago tete kumanya how do you want to know process kiyo tagetebwatiwe ende karoto kwenda that process ntuira netia mangana siasa gusena kinu mokerocho mwancho muligeria tatumere ujumbe gwetrase namba isimi eyere gabo asset TV yao na bagotonyara gwetrase nchira yimitandao Ndizi TV News Digital na bayigo YouTube Ndizi TV News ngwere na dorete doreka senza mirde studio igoto masusu kene on Ndizi TV bansu wo Gusii Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii nigo bono yakwe nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor Gusii neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'Gusii. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Maya de chiba sanguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri umwano umwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use of wojo mutakeire.
skuru chegwiru you know abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware kiri buga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kuomo ko waye igwa ko genda sesimi yao ya koboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okubeka emya yemo yokaiga unokubeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro ine aye n'umunye bw'ikianga cya mitumba kiri cy'abana n'abantu abanene na nigo otagitego kigora gikakyange bono mama tefi mitumba bells nigo agokereirie sabari entambe nago gochiretera goikagesieri na munwa iga toko ni mitumba bells whereby toko ni chianga cy'abana cy'abantu abanene chirongi t-shirt blouse mixed dress tuko na blanket tuko na children heavy mix tuko na t-shirts China na Canada mutarere imeyumu chukisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room nambeyemo na boigo nyumba ya Ouru Power first floor room 35 ekeroko genda daraja 2 Jeni hande tokore to musigo koruga igase mama TV ase ngenje mesigo yae grade 1 na andere miya emesigo ere mesafi kotomatole mesigo na yango chi Narok Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo, tupate customers from all those sides. Anatuuzia mizigo vizuri, ni mama anaongea na sisi vizuri. Nere ngochari ale customer, t-shirt ngoto ale twabeke wiki ngima. Akesi mibono, obeke oda yao. Ase namba, enoti sano na ibere isano na ibere, enoti sano na isato, mo isano nemo, enoti sano. Gose, enoti sano na ibere isano na ibere, isano na ibere, inye isano na isato isano. Gose, enoti sano na ibere, isano nemo kianda, ibere isano nemo, kianda enoti. Tefi mitumba bells, enyorere chianga cha mitumba, asige kakiange. Potters Haven iyi ni sukuru igosomya kuri ibirasi bya daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 guika grade 5 nigo bobwato migirio gibirenko bigoro wetani gisemi cya butambe ngwegeria bare okubugi gita na buigo kubugi piano nigo bobwata borokia bobwata migirio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukunywa chinse muchogo isabira ribaga yokogosoraria chindagira chingia na boigo chikari chogo korobo sombi nkobwati abale amegirionsi yomurubyo CBC iru mwano ase school ya Potters Haven ayande utigira abali mubarororo nigo barase kanisa ya Pefa ensemo ya daraja 2 wosobali kire email pottershaven@gmail.com boigo na buku bakesimi asi namba enoti isano na ibere isateyemo isano nemo ibere isano na isatu inye gose enoti isano na ibere yemo kianda isano na isatu isano na ibere isatu isano. Twaijanire kuraria ogokua kuomong'ina Melania Magunga yosirete kitariki kianda cy'umutinyu mutanganya umwaka uyu gabwekiri 2023 nigare omong'ina onyagusira Brigadier Dennis Pius Magunga nyina Gladys Abdul Malik Ibrahim nyagusira Captain Mario na Veronica nyina Koro Dennis
Salim, Abdulrasak, Njoroge, Asa na Veronica Moke. Ngina biara Sura Koskei, Suheira Said Omar, Afrinu Wanja na Alietina Koye. Nigale Musubati, Ngina Moke, Bamu Abo, Ngina Kuru, Mokoyoye, Gochia Sabange. Umuchango nokolekeli itukulia Jumatano kitariki 15 cy'umutinyu mutangani mwaka wa 2023. Chinza cia mubaso. Umusangirikano nokoleke ahalia chinsemo cy'ikanisa ya Mary Immaculate Milimani Kitale. Litukulia Alhamisi kitariki 19 umutinyu mutangani mwaka wa 2023. Chinza 3 cia mambia. Mubiroye nurusiwe chinsemo ekyo na kubuguliwa gochia Kisii. Ikinyurukia Nyamataro chinsa cia mubaso. Kweni wakwaye nkobe litukulia ichuma tariki 20 mutinyu mutangani mwaka wa 2023. Indubona egetaseni kia Ndizi Television twatumire ng'ora yaito gochia sogusira kwa Melania Magunga. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Pepanono manju muri on Ndizi TV kana tuirane ko wasensa meriende yumutimoko antuirana sensa meriende to ina kibunanga kitosuka ko jibosi ka to abata magaseti ko mambi to achak to ajagetana to agende ne mpaka boniga yone ka to na sensa meri mutimoko to agate bigoro yeri bor to akoboli anene ka to rochena asimiro mode go singera no murai wo mo basimiro moja wani Kenya. Raila Morodinga karabali gitie kerogo amo na mata karwa na obabwe de chikura mwete mbale kubwa ani karo rere joint igo bono umurai wo mwasimero moja kwa ngana simero moja baada na mbabwe de chikba na babwe de chikura ande ego ja karo murai bwense Dr. William Ruto nyare ka de na chepkati oyero munyakerogo outgoing with this outgoing munyakiro bono gosokuru abesiasi kibukirika bajora management IBC na natete gocherero bono rendi to karako bona bono nande siasa ya jakiro korekana sensi ito ya Kenya kando kwano bajori bo 2027 commissioner ko jero ko choru ko chukulia mangana aya election ensi ya Kenya kono na karoko aligire biasara ebyombe bya IBC kurwasa matukama ya antu awade byombe bya rachenjire Marieta LSK Electoral Commission of Kenya ai sikosena ke bya rachenjire gocha asani balengo akimura yaragana muntu tanya gukora buya ani kuma jaro obutuka ngoma chikoro kwa ke muntu yonya gukora buya renda tena yambwera tabia to manyi korona no andiri Christmas sana sirti mabwaye 2017 ibintu bika machikoro kana bono IBC bagata machiko bana IBC bono na bekare bono ande commission nita kire korosi gwirigere na oyo nata kire gocherero bono ke korosi gulende inki go robot ke kore tena already badire nata kire gocherero para bia bare ko mocherera inki ye kubwatia inki ke go jokorekana inki ke kenyeri geti omuntu go sota ochererwa freedom ne baro bono habana inchi go ne bolia maboli ambora kabisa ikiwa ya serikali regeti yarabona tugebe kemiro biri yokolenda institutions private institutions nande mayekwe bona ani independent private ani ngebona independent ineli what do you call independent umede na abiye to nyine karo school ya independent is private ni yete ne de Kenya lakini independent ngote ato judicial independent IBC independent lakini independent ineli kokoro maite ne gasiende okone serikali okone independent yeti maite yani asokuelewa kwane ekero bagotebanga we want the independence of the judiciary, independence of the IBC, EACC, office of the DPP. Yani nga these are the independent bodies. Of course chiko kolega siabo independently. Nabo chiko ewa nabo kupatira na serikali onyale gosono mukoli bwigasi bwa serikali otokire neri mocho. Wano nyoga gwikiwa ose na samangane yekigambiro nige kigambiro getekeire gekore gasi yaye independently
without any interference ose seeming agaki ojo karatiga Kevin tombirororo yani gosoana na nenjiro bokoreri ose for example una tubwate show ya Ensakia we are very independent as a show monto ke na ndaja chogota ibno okori gasi yao you get that omonto isugo chagota inga bono chiko baensa yamani nusu mutakere gokora interview that is interfering ne gasi yo monto are very independent na ko mubweka no yo na riora bwatani kwa uraisi kitominate by independence of something one of the review baby amatuka mange okonyoranga bono buna chibukati na teba soro bot yurigorwa post 2022 post election report gatebanga there was several attempts abantu mbade to goswana na kabisa ninjire kyombekia wane to korobo korori bwae egere bararia machibu na tata kire cover you see that igomana karata the independence we kigentu giete nirege kore gasi ya independently kimenye kwena no robot ruwa bucharinga intubu na IBC intubu na judiciary intubu na EACC hii ndio report monto isiko ataligo koraki ataligo soana na obokoreri wekyombekyo. That's what I know. According to me. Anybody who has interest, a selfish motive, or anybody who has interest, utatageti justice, take place. Monto yona watali mochoka biso ikiwa seki gambero, then somebody's behind. Agotebanga mokora in exchange of something, in exchange of freedom yomondo. You etatakeri. Igomono according to me, tigabantu bakoregasi yabo independently, not these bodies. Yes. Like most of the abantabane badibako bas bodies, bako appointed nemurai ways. No about with that process in. One like you montara independent, chorire. Eto de no ne kyombeke kia abanyanyimbo, ke kroge ko yondale. Inspector General. IG. National Police. That's the protocol. You know the protocol constitution. I think the president never will appoint this and this. It does not matter. You dance by tunes or end against the constitution. But according to the constitution, the president now what the powers to appoint these and these on the certain bodies. But about the chinguru cho they want appoint you have to do this and this. Ogunoko genda osino interfere ne constitution buronge kabisa. Lakini bono era bano otebi we ose muraibe senero majority acto tebe. Lakini na enda maminja ya muraibe. Yes, you follow the constitution nkiego teba. Onye go teba nga you follow ki president yego teba then well and good. But then you go teba igo you have to do according what katiba go teba. Ekere go akili ato teba tam bodies chirichire independent, let them be independent. Be it mundo ina chori ne president. The law requires a president ya chori certain and certain people on the independent bodies, which is okay according to the katiba. The same katiba yateba kolegas independently. Etaligo swananu because kego swananu ya beire igego koru collective. Then it lose meaning ya body kuwa independent. That is what I understand. Ono majumulina tiga to me brengere via ya nene kera to kubolina haroje na jibkati murabin so tebre na tagete go chero jigro chitarara liwa no boss miuro moja watera trosi commission ya inquiry erigere ringaneri ande no murabin so chikarosi tume ekurigeria aboigo ntoro chomo boss miuro moja wasingere odebna ina asmiuro moja wa ni Kenya candidate nero nyalitega kubwa chikura cho mwaka wetu ona bote tebirengere bia kwa waderinga no koro na watali bagerio na kiazimio batebirenga omorai wiki amekia ODM Raila Odinga niganyolete chikura 8.1 million yeko reflect to 57.3%. According to Mr. Jeremiah Kioni oyuro yomo ase obo azimio la moja wa Kenya nigagotebanga amangana yaiga General Secretary ya Jubilee. Yes, General Secretary ya Jubilee nigagotebanga a document in their existence ose document babuate nigekorokianga
Wafula Chebukati nigara letie egento kialenga against the will of the Kenyans, was the will of the people. Nigagoteba ngama amachibu ayo tarenge maronge asengenche document yeiga agoteba nga nigo baba yenyore takuru ase whistleblower ani oli okubugie sirimbi oyoro yomo of the employees ase kyombekia IBC igobone robot yoro se document yebabwate korokia amachibu ayanga Raila Odinga na bwete nkuru ayo asoyomo oyomo wabakori emirimo ase kyombekio kya IBC nando olenge the central of the conduct of 2022 election mangana ali na aroche illegalities chialengo roro igo is the employer oime omonto ime okorete amangana yiga I conducted mbako mugwana lieta mbago tebaningo but is the employee kurwa sekyombe kya IBC oyobere whistleblower obarete document yakorokinga Raila Odinga genuinely na bwete chikule chiga bona I don't know what happens ekero barete nkwane yiga abwaro nonkonye gusento kinde kwanto tena anakia irede mpaka general form michandere mpaka boni kera warum they whistleblower abatangani badena matangasa yako rwa sesemeria Bomas of Kenya tariko reflect yento kitakiri mba kwande mabema bona naba banyore na muntu nanda osokroyo yaka bwete alicherera ba kwande lakini jepukati na jeta wide akarali umuraibwense obairobisi orosi mbake cabinet ya bona kitokubona ngai Kenya rojoje kana tokunya goliri bona toja grosi weta ari kusungwana na weta asikintu kete kiari bona ande focus 2027 iwonoje na Kenya tuteta senzema ya siasa kulingana njena Kerera baro tribunal nyaro siwa teraleta machi jepukati ngosoka nande go ikiko IBC babe kororo bana wachikwere no just over 27 because awajor bororo 27 boro wekanana bokor kane ande kyombekyo ikatonyoro myakero nero gutangasa no nekero by election chawe nero kuruji date nero ko date vacancy ko berali oyorena efais cha Jerera nero kurali baga araba haktigrende karoto debe kero principal ya ro ngide deputy nero ene kurera libaga e principal ma go tomuriro jesku akibone deputy nero ya to kanena ngura chungu swali tangani tai obvious ondu wedrende na amangana na kido to mo akirba na ojo goja aratura kwana na a crisis mangana constitutional crisis ya to grase ikyo bocho ni kero election isikoba ngokurali ngikeko korwa kera chipukati yako yandaka na bale bande bachire kana babande iwone minute na IBC yos pia korosi was commission ekera abatoto price bali commission 7 bako bali bande bale side ya bane ano bara utikara obisi lakini bono korana mba utikara obisi korengana na mangana ali ababwatira abande batato bakorre tam yabo korengana nelichiko bono igwende gwetena mponso bachikorosi gobone kyombikira nikiko jaka hupia that's why roche disagreement between the Senate ekerekare kubagikana about rich country riwate bali wenerete eidalietiwe igoro ya IBC selection enchira bagwenerete ko ba selected keraba bande ba cold term yabo that's why whatever nanjena tebe cross gazette yiga ya the Daily Nation mbabwatege ikaro twateba ucho gukwanira igoro yengane yo but tayale oroche there is a split ya rekande ase aba senator batali kuigwanana kidogo igoro yogo chenchiri chiko lirikoliereria ngana ki abo bisabe kyombe kya IEBC bagwenderete ko ba selected ntokumenya na kibarache bakole by today batingo manyatole and ntotebyo mwanchu muriele gwetera samangana itama ya ye chinsa ao chiko bwatia kulire kolengana na mangana ya iga ya mangana IBC endo chenga amangana na mange illegalities nechi nyinge chikogeranga batebe nga Raila Odinga na bwetu bubuyobwo monokoro ase form 34B chirichali gutumwa korwa the original portal mamochona mangale gati ibande biribyale ko register lakini mbiyo wateba lakini bono ekintu mayene kinangia jete baka ngo tebe ngo ekinangia jete mbakika nkia merediwe amata kome oyoro mo chief justice naba justice ban mba ededi bakanyorana eyalenge hotel
bono ndirende ya change kuru hotel ibate bedande bono ya beire nto tena usinkol there mata komene ne editi bakke ruling supreme court nero editi na ya umuraibu ense na chore to basunda jinji gete no yo bonero kare go soka boni ere mata komengo ojigo nere bono nande ojigo tan usina ende inka yarenge when a petition ye getiguliriye abantu barenge muliro where was he or where was she ne evidence ichi ayebona kwena na gochia sazimilo moja how sure are we ni gata gete naenda koreta fresh memories naende nsonyorenga ya beribo how sure are we ngana wate kirengekia because he or she had all the time yoko genda sikigambero nere bune petition you get that ekera alingo muntu miate teko konyense and ramete genuinely Raila won where were they Ekarabano bagocha nechi report nechi document agotebanga nona alinga among those who conducted these elections why agokira kigambiro kia nachiri buna gwateba watu tusha move on abakenya ba move on ba mbono bakona ko heal and they is coming up with another fresh allegation singa Raila won ngiata alwe sokeria among the petitioners egerege bono rede bona kali kolingana na mete German Jibkati of Jibkati commissioner Abdigudai na Boya mur ngo barabono etami abayari lichigeri kote abana at least emetinye tano nomo magiga gose magiga yumura kero torjuna orgol taya 6 months tanga bano murai tanga murai bwense na nyadega crossi commission ya algo chikuri selection panel lakini murai tare okorabo kubatikana na the amendment bill ya 2022 teraba approved by parliament iko bono murai bwense tayo nyara ko set selection panel yet piri ya dara yasa ini kobalichi iko nubende na chiru poli njiro orase Kenya wantuma etina nkerabe but let me ask timete se nkoboli for how long ebwenerete koira ekero aba commissioner aba korba kolre tam yabo how long yego take then to makonyora a new administration yase bona kiekyo muraibu ensengo formarenge selection panel ibone uchikulira ki mbareba uchikoba appointed uchikulira ndama bagaji but after bill gete goseri lichikeria mbete dia senetibu tangarero bono muraibu enso selected panel yeyo uchikulira mbareba onyorege ntoke kugera abantu baro uchikulira batatu boni grace now they ringira seseme ya IBC jerra fombaro na chipkati batatu mbaro kado da chipkati batatu bakurit barabone bakurita barabo bakorre mireme ya kora nelichiko bari bande babege tumaga batarasabu metienyeri etakeri ibono yama ekwirana bono igo ikiombe kigikorosu kikima ngakio chikorosu obijiri bolinjiro tangani cherera batigera tobis tangamba endera baganyeri da bamauchi koba join mechibukati usabire miakasta rokodri miaka esta then what happens if the Senate will continue splitting on this lichikeri bakanetiri change on the IBC election that's what we call constitutional crisis crisis kiabera sense yake is it in order is it constitutional abantu go split over the change of law era lakini na bao split lakini finally ikabaiwa ikabaringia kwa because into korana ijikondri kwangwa pi ndio karu amendments umuntu bate baiwana ne pegere gete ngiri biya mpaka baiwana aronge ndi kwanga pi sara mbao kana pi lakini eli bara change amonjo ligete lakini wekebe ema uchiko saini mangana na makongwara abo mangana ya machiko mangana ya yego change ya machiko and why inke kigego change wa seli chike nakina temere ko ligiga ndoro se ni nyorenga inke ndoro na rali ya kata kigego change amendments ye ya kigego maite onyorena kero to kuyona parties political parties ya takere otoma abantu bakore bauchiko bari representatives commission je
lakini kegasije karana ngaki onyore William Samuel akabona na kiora to melifali alia achikoba achukubwiri mupira andi na kwa mochora kobegoro because kile party yatakire ebe kire representative wali otoda political party chinene indu abwate chubiri indu abwate nanasa kwa batarale tasimio mbata kete babeko abantu babororo na commission chiko choro kolende eka amene bendera litakire kokorwa sense ya Kenya sikorenganiri chikeri okay na arata kere aligere ligwase commission yeyo ikera bano crisis ngobake nando bajo boro ikabokorekana jiba election gokorekana jire budget dinero ngogo tenere binde chipkati yaro ko remeremo yae ochire crisis ngero okay ano ndio batukuraga nyatorore what happens na mangana IEBC selection richikeri batagete riete onyari gweta then ntumanye but still nkoligere ndendore ndiririeri bataite baeti na ndiri korondirieri anyway mwanchu muligere ni gotogenda tonya ukwanira ali agenderete kukoreka asense ya ito ya Kenya osasense ya Kenya asengenje rindi wa affected yaye ekiagera abokore ritara simango ko bonyora gose matama Kenya botambe na rora tebenche binte bimbi sekaneti in any way but nabo bitago sekane directly lakini mbigo usekanete indirectly asengencho obokore rini ko boguchaka korwa trimbo nabo toekaranga kyaye ngakioroche igoro ya mangana ya IBC selection ototebinga na kikiagara chibukati awafula chibukati abdigulie na boya molu barau bakorire tamu yabo cherera 4 kwenye barau barakora bati bintombire bibabwateranete so we don't know nga mbache kuirana kwenye bago chekuirana then what happens kuna kizungumkuti asa mangana IBC selection karoto kuratigana neringa neria keigo nende ngayoro chitakorori ochia ata SMS ya torkora soma ibriso jirie mondu batobire gokorangana ninga neyo musomarenga ya kurmatongo SDA bojogembo umachoge chaje ikobarodi inje nigo narenge ase nigo narenga asiraira laira ndani kabisa laira babeke korende chikura cheito tokaiberwa chikura bono tiga batige chikura chiaerete bono tigaruto Kenya ya tindire era tena laira renge bano nera kusapote na mpaka urire ebinto byabo mpaka urire ebinto byabo na Duncan nyandika hawde na bono engaki ya siasa ya charadi lakini anyirani Duncan hawde na engaki ya siasa chaire bono ga kitikatorire ya magendro ikiagera abagabana mbacho tukurwa somo bwasimio abandi bacho kurwa sensemo ya Kenya kwanza bonsi twarure ba chakire mirimo bono engaki iyo kotana chikuranchi bedu ya erune chingagi wendan kaniara dana imepitwa na wakati ya ndo barigireri ama gendrogochi gosio Cyprian nyatundo adana bwakire via Ndizi TV aki omurai bwense tigabona rose commission yeyo korende tata kere gote auna chikura agosije bukati ngo bwatu arenge ikyara chikurere njegete kwera nekigambiro nkia mwajirite na nigabwede chikureje ngobono amangana ya wade auna jebukati na takere gochererwa inje ndoche na chetirwe nechi ngaki ine na bawote wisipure ne wadana chingaki yaetirwe nechi ngaki prani nyachoti adana bwakire bya Ndizi TV enkwane ine ngiere korende Kenya nigeroji asabe ekyagara ichikondiri kobwatiwa yarako bana ichikongo bwatu kuri arenge tanga bokongu nonye nobo mboyo abantu abanke nigo bakora ebinto ase egesunte oyera dana abantu bakora ebinto ase egesunte nara ogweroka na digital boy adana Ndizi TV mbuyemono ase mujadara weritiko lialera bono tiga lichiko libwatiwe korende abantu abange nigo batari kubwati lichiko tankandiri ya serikali eliya rweto ya bwatiri chiko tanga mangana bunaya tayo ya kuna digital boy wadana lichiko litari kubwati wa sense ya ito ya Kenya Moses nyanchwaya adana bwakire bya Ndizi TV no nde kurjinsemo chamutagaramba bwatitibu ya ense ya Kenya nigo etari gutaka montoko yerwanerera aira morodinga orwanerera ense ya Kenya kolende asanta ba Kenya ba mwete ni lina asante ya punda
ni mateke abara karate ana rende na rairo rwandere nse ya Kenya o Moses kurende abakenya niko ba mwakire chintacho yunaro agendrete sara gukwanika bia sana nindoche Evelyn Bikora nera gotebanga we were baba damo, but if there is truth about that, let it come out. We want to know, hata kama tumesha move on, we really want to know the truth about what is emerging about the winning of baba. Oyone Evelyn Bikora kore chisemo chia Nairobi agotebanga barabo onye giachire onye gikarororo tumanye buna bakenya tumanye ko move on. Geoffrey Onyancha kura South Mugirango agotebanga President Ruto should focus on the development, not taking us back again where we have come from. It is a shame, but all in all, we are used to that. Hii inaitwa Kenya. Oyokoro kwa Geoffrey Onyancha kura South Mugirango. Nindoche Divina Morabo yokoro Nyamarambe era agotebanga igintu gya kiamu capture asa magazeti agoteba watu waine 333 billion against 22 million poor Kenyans. Kenya tutaona mengi oyerega igakwana kiamu capture kialinga asa magazeti. Ruth Mose kuchinsemo chamiriri agoteba niko ndani kolende Kenya hii sisemi kitu. Wacha tusonge mbele tungangane na maisha, kila mtu achunge laini yake kwa sababu hiyo that's too much. Asante Ruth kuchinsemo chamiriri. Abomba bagotuma gwetera senchira ya WhatsApp baligeretie na bago gwetera senchira ya Facebook togotebanga karibu sana. Ndege ndra gutumekerengerekia. Ndra gutumekerengerekia kartu ko borti majumba na kiro jumra iwense na tete buna ngorosi na tete buna emete ba kwanele karo bare koronji evolution mangana ngakichikoro cha korentwe mwaka 2022 kartu arojana barai au baigetren baikarana sensemiri ya Bomas of Kenya anekro ya siuriti buna chepkate na takiri koba ko chererwa kono mara benso na osingire o teori nganelio asibono atebuna rose commission of inquiry karara gana nganeli diatana ni gati ya Kenya kwanza na asimiwa sabari bako majumura ibense na yaya tutakiri bono go kwale imonyo bunebyo kolende ne chinga kya magenda takiro korwa osorose commission yeko inquiry boyo twarone na awamo bwasimio umoja wa Kenya anene wetera general secretary we kyama ya Jubilee kion Jeremia kioni atana banyore kwa sio lelibuna Raila Morodinga na robete chikura chumwa ko jirubene merongebe nebere ayanga kiberengala bia oroje siasa iranire osena rajata kero korwa sensi to ya Kenya katokuboreti otomeri chuibuliao ose maoni yao wetera senamba yara siskini ya ura bogonto konyole na orwenyi ndororo asetu kura la semambia boni otoroje na chitika jida kange merongo jida chinga tokoro morobeli oyo lakini ani jingi jida sara tokoro morobeli kono totara akora litukura lero ngwa toro mobuyito 10,000 asemambia boni gakwetera somorobeli oli bukotumia emiemo yoko bwenyorere ligesa ya uri 10,000 asemambia boni ndokora ngirigenda sesimi yao kero bwate app ya mpesa genda sesemo yao oenda senchera ya bene senchera ya benali baby oli kalia ango kusaba bale business number kuli ka 51 54 50 kero kwali kirabo ama bwate ina account name ndilili kwali ka Ndizi kero kwali ke Ndizi ande kwasuka bochibosio nomnoro jabo mwanju bele kero kwali ke Ndizi abona na account name kero kwali kirabo bona ningo kusaba bara amount to beka pesa nyingi ne biyoka kero kwa bekire bona ende bin ngede ngo kusabera bona bate bin yao beka kero kwa bekire igona kwa soira gosoli eyo bora abo mambia boniro gwatoro mu 10,000 biya kigima igabano to beso gotigo maiga omwanchu muligereria boigona bukubwatia bwo ase TV yao orore buno kogenda ngora onyetwa kwanira subwango kurinde ni nyegenete ngakero monto igure na yeto besugutuko magekere binte bya bigocha igwendere gotubwatia kerondo jekte okindismas adano alime yumuro bekuri ya basi nera adano alime yumuro bali asemambi ya aboni genda gotubwat sapron salo kosa anaye ni gondo jena no alime yumuro bali asemambi ya boni genda gotubwatia bago shitkia se gosori to tebi genda gotoba
emiao ikiagera ngoka turase draw watu yasema mbiabo ni muntu ngwebwera ari 10,000 abe como 10,000 bono mambi ne base nyingi sana toko enyora rais 10,000 toko enyora rais iko bono genda kushiriki toko na sasa mirinde studio toko na tusome SMS chino ili tumakuri draw ya yego korwa na mobwi toko maana musacha rero ajiwe usino musubati rajiwe lakini ngori na tore tomanyeka tojikorali omobwi weri tukore rero anena sumuro rwe Ensakia bono mambi mbia man Ndizi TV Ubwansu Gusii. Gusii Urban Blaze. Omugaso ubona turi gucika babuna butambe. Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebemberi yali na koronya ramba chenkor kuma MC Megi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa korkunga fake star yote bagagunga jirani asomurobere Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #ekebemberi nyoro murobere yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila litukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingeru chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono nakumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi ebundi engiya nigiye kororekana rituko litanganie agoika semerimo yao ne mashini yari kutumia gosobosera bwemerimo yao nigo bokororekana magega yo gutumia kimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonya kimashini buna meter saw machines cut off saw machine chi blow dry chi blender chi hoover chi car washing machines impact drill circular saw machine eruta machine chi battery chi machine chogosonera chianga welding machines chi grinder chi power saw wood working machines chi chef cutter chi tinga air compressors submersive pumps chi water pumps chi generator chi solar panel chi engines chi electronic hood and plane nichinde chinyinge batarire aseduka yabo iri asebara ya Kisii Kisumu highway imeyomo chokisi asamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 naboigo mbabwate duka yende angenebengia Family Bank imeyomo chokisi bakeresimi ase namba enoti isano na ibere noti isano na iseto ibere marakane gose enoti isano na kianda isano nemo inye isano na isano na iseto isano isato Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Ribagari lya konyokorigia omwana wasome ase skuru ya Hurricane Academy ECDE and Primary School lyatokire nigo bakorwa kisemi chebirengo beigoro ne school fees yabo nigo ere friendly babwateri bagari saine ne brasi byagachirekerero ngorwa barecha ego cyase aborokiwa chinsenye cyamambya na nigo babwate endagera ya mubasogo se lunch
babwate chigari cy'obosombi na nigo bare angene para amabaga naro nigo bagotoka ase para ya Kisii Nyatieko naboko barikera ari uko ase email yabo academyhurricane@gmail.com usoba keresimi ase namba enoti 52 5 3 eyemo 3 eyemo 53 Hurricane Academy ECDE and Primary School. The future is here. Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga guna chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo n'eriya ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi chisukuru ao naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asi chianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kirisi mirut ase namba enoti sano ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyorachi uniforms chozi nebintu byo kolera chigosori. Maya kichibese nguru kugira mareta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo ono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi okeri tuko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye iwa ko genda sesimi yao yakoboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobubwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use
egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosorieye ni yabantu bari miaka 13 gucha igoro. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Jumuri Ndizi TV akarenda kutubwati asomuro mirwe Ensakia bona mambia akaro wakire rataje tini tukoriri jike karondo jisimi jajire abantu bakuboneka wakire ajya na abadere na wakire na sabari bana na altare wikirana asingi jobo korali unyore na bokorali barabu botakire nando yore na no wakire ale na bwatamangana manga okora kwene kero nebi nabire abiri abwate kokonyara abantu ebina byabo abo nale mete iyo telisiri no ara se task force area alikuwa mangana pending bills ase county ya Kisii bana rongora iga bara agire na ki merobire okorwa se county ya Kisii no ale ne romnyekero anene kero de musubati oteneta mangana ya a budget nyakango somebody nyakango karate bie pending bills as a county mono Kisii nyara ko bakiwakana so iganyore simi inko charenge kigima litkulia rero kulinda nyore simi very early in the morning nero communicate yanga saa 11 igana nusu otebanga nyore simi kumuira asobo korali. That is why otherwise ngo charenge igasaba amabera manena singe jonga rero ngo chokwanira twarenge igoro yenkwane nene chande taba Gusii chande taba Kenya bonsi igoro yengana yamarimo mona se issuere about buying and selling nande na kyumonto akonyora a title deed ere genuine tonyora bane konyora bale title deed ere lisakara ere hotel igoto atakumanyanga what is the rightful process yomonto gutaka ko oni plot ya process ki yabwenerete gwetera indi bone plot kurukwe yao yarukorwa somonto lyo konerati bono yabe yao akore bintu byao igongo chokwana twarenge topic yo senchire wekero n'abantu mbanyeganyerete kigima kurende mobaisa ko kumimono ekiagere weekend ngo cyari to kwanira mangi gabana pole sana narore kisimi kigo cya bwasore bakoye ndugusaba kwa biro mangi boreria esari ibitango bitale gutangeka akiwakiriya the studio lakini rende weekend na bagoja goikator riende turigere magana bya mangi kyari chiko to tori manyo maete na boko bwano maete chiko kwanyara na wa peiri turi maiti wewe ni kigeringo mosmeno inakata mbere na nyuma wewe kwe manyana ngaki otagite kwerera to onari go bode membeo oja kikolere bino mete oi mete chikereri nene ko bo muntu rose ande rinande tina muntu bie kode otari ko bwato ndio ziri chikurita tinge mono umurai bwe sekra robisi lakini kro kwa robisi na boko bwato ndio rena chi present nyinge chiko gachia chiko roma amastaki kro robis karo kwarure ekarbar robis na liba kunyara goikera bono kolingana ne sheria bune goteba na ramonto nde baka akona liwo ma atarochi batyaruete baka chibe saire baka title deed atamanyeti chinsa chindira abantu bagwanje beso yase makomu ose temptations yokonyora broka bo na bego hakona liwo mu current office toborochi okwambaka agreement okwambaka bintu bitakere genuinely kumbe ni hotel Hassan Sharif kurwasan zemeri ya Nubia na ande naganyire tomro video yo wakila kile to amate na tolengo igowon Hassan Sharif kurwasan zemeri ya Nubia nero tenede nero myakero wonere Hassan zemeri ya Nubia community ali ndo alengene liba bwate 31st I remember ndo liba bwate 31st ba bwate kale na rakale jabone ngiya sana nintagete ara devina Sharif Hassan nije na gorda ri mogaiga wala de numari mokabere is a tired teacher Sharif Hassan Sharif kara
nero renge umwarimu kabeire na torget culture ya bali yake yeah renge so wonderful ngakiba kare very wonderful. I remember ngajana banu pia ni alia na bataba ya kabisa. Yeah, we really need to bring Hassan Sharif whatever. Hassan Sharif nero mnyakirobo onubiani community ali bali mwinali daraja mbili goro kinekaro wetete gaiga kobali school lige tembe. Okay, Getembe primary school. No biali Getembe primary ali no piano ere community ali. No bamete asenze meri. Na jeto bakangi ndagira gete. Na ye the first time. Mete kire kalija ne bwatendagira yabo ya lisi. Ba ku yekendagira yabo. Bangete ndagira ali ye kalija deni. Nagiarenge. Ilikuwa imejaa pilipili. Pilipili ilikuwa. Ndo je pilipili ali kimdona nali yetendagira yabo. It was my first time. Konyora endagiri yabo ande shelf on tabirena mugano bombo yo bete kawa de bono piali babige de ndisti bakwene kina news yetu ngonye bwati bale go asan shelf asoberede to kwaneli kabisa limba maiteke Gusii kabisa ba maiteke Gusii ndo ba meri Gusii ga we ka ba maiteke Gusii batengo nyoro limba bwate luga ya beri baba de luga ya baba de luga ya I remember ngwa kwa to mugano yo I remember naye kwa kwa te story yo nende na inche na renga se desk ritukeli Kemerongo itatu nemo ya renge on a Saturday. It was a Saturday. Yeah, I remember. Ngakora karole gukora mwaka. Nande na kwanete Hassan Sharif munyakiro goyo I really spoke. Mbia mona se culture you can rego tiga bantu ba embrace culture. Kero konya abandi babwate culture. Ante ibina wakiri na sometu wakiri. That's good. Iwo wakino mwanafunzi oe. Iwo wana masoma hadi wakiri akora tubekira akora shelf. Hassan Sharif ni arenge nanto shelf kwa juja to ine miaka renga nubia ni abeta. Akibache to Gusii. Akibache to yes. History yavo. We need to know. No to know that. Fakti ya ndio twale ko manyara even tomorrow. Abo twale ko moleta. Aiso ko twashwa ngana na available even tomorrow. Tukumoroseria kabaga tomorrow tukosmambia turakwana mangana culture yabo ya Nubia ndigina okera mambia tutatajo so sense meri ya yebwato ka kini na bago ya tutigoro ya culture yaba ke ona tomo no 30 minutes 40 minutes ite ko bago iko shelfu kwa to igule ingo koro morobe ngo wakirande simi lakini ngwana ya Nubia ni bonsi yabo pate na Ndizi ne ro bonsumo usi ne ndo ni gotoba desk eno kabisa mete culture wanenge na basubati bakubeka mpaka cyanga mpaka nzali babwate siko yabo bia mono sana ajo na itokora kwani kiagera seminary bwaka gati abandi ba kire speakers bakubolia nga wakili nkikia mubera leo tulikuwa tunangojea tunajua Alhamisi ni siku ya sheria kulinda segenje bitango bitari kwenye bigo tangeka that is why ya happen mna ya happen igo kulindo naye no mugeni to buli tukolia lera karatuka netie kerengeri kyao igoro ya mangana IBC igoro ya mangana azimio la umoja wa Kenya nigentu kende the specialist doctors yalenga sichiga zeti chetu kulelero kurwa sorongo rwa Nyanza mineti kurwa Homa Bay, Migori, Siaya, Kisumu, Nyamira, Kisii mpata getoko down tools asengencho wakanunse wechibesa as compared ne gasibago kora na baromba bwati kyumbe kyabo tambikia KMPDU antwarora ya urusagirwa Nyanza bono under the specialist doctors batagete kubekanza specialist mbali tokonyora bali specialist on certain amarweire au wose nutritionist is a specialist munyagitali bwa mauga is a specialist tokonyora munyagitali onde bwenska gokora nyagitali bwa maiso is a specialist bono batagete go down the tools onye serikali chichi county nchikuligerere chirolenga agasara bakuba abatebirenga nagake kurengana n'imirimo oruchimbiya barego se baragose baisa kwende they have threatened by the way bara decide but mbia
kia na baroi chibesa njiro na ni gasi mo kiba kora ende na ba kwa wengeli yao na baruna ngeli yao ko liye ende me ngora to na ndi ba kora me masrai to debe no ni county si yukura nyiruko ba kana chibesa monto na mete nyumba yo munyene ngo kana rent ya bana baro ngo nyoro dina bete anene no ani to no ngoro usisara Kisii na Nyamira ngaro waso kire sumu da kora ko rige barua na tama ya chibesa ngo goli amanyete monto na e dependent ya sole o tegemet o de akimbe no neri bono ko matena tinda bege bono ko mai korgano monto te monto no mokora na ndi gosibete tai gosibete bi matena tinda akano tinda akano nyomba ke buli akobeka na barungo ya itera bale iko bono mbuya metendire ndiro ko nyono mesara yabe ko nyoru ebintu te bai wana nete tebwe kaini na osemono mai wana tena ne chiribwe ko alikolia na ndo nya ko chirikia rimire bonere kwa mete na bokorri kwa mete karo iro moyo ono nya gitari umuntu ngo ekasiba kora nengo they are na uba gutumanya muchando kyubwate ekana korete kibwage kibwage former first MB South Mugirango kibwage antetina ni obonya gitari acheti ekara ndagete ward yamo tajit kwirana atete ndo wari warning adana I did not like abanya abaroi iwo abaroi amanya gitan ko tema bale atiga kabeka turi zinze akagenda adana nje mangana akoja kuri gweta chi ward terrace gasienkong androje akori gere dosi ali akori gere na kwale kujituta mistiri eba akori gere tirita mistu na bo wachire ige gasiba kora nenkongo kolengana numunya omorikio bo general secretary korase kembe ya KMPDU rosagiro Nyanza Dr. Agri Oruenyo ase roboti agwate gutuguchi ase abariki bechinyumba cyoburaria nigate betenga nigo tutaiteri tangani abanyagitari baito na barabo babe promoted into their right job groups nyagitari naro takere ko bago sen job group A akabekire group gete ngao ayunga tiya malalamishi gosama emurungani ari babwate ochi ase serikali chechi county kegarabono health nigere devolved bono bate birenga abanyagitari bonse babeku asibabwene the job groups abanyagitari tatiwa sakari maegari kawonete koba mutugaria negento kende bate birenga ekikera akorwe mbare gane bono candid discussions about working hours in nature and every institution abanyagitari naro lenge shift ya butuko kwanyora nero omugaso with that fatigue kwanyorango munyagitari barosire with the pay bono batagete kuigwana ngaki about the working hours onye is 5 hours omanyegasi ya by 5 hours ochire nero chikorole bintu binde ainaja obere as the whole day margo wendo nyolenga no mbusimbwale nyumba the nina kikora ranchero negasi kwale everything we keep protocol ekoraki ebwatwe there is time wako begasi there is time wako bomwaona ebuna buno mada buno musubati buno mugaka bwenka akole bintu binde you cannot sleep at work mada grabado da ne job group ge minetina no ruinyi document yo me no comment job group yonde jo show tan understand the bide sana na job group ko rugamento ko nenengo me to kuna ose job group to ko job group ego chane kwende ae kerengo kiae ogwa kinire no kimasomo yes Bono to me nchendo cha mnyagitari yao na nyeba kale go threaten mbiya bale anya binte imbira aligiririwa there is no need montanya guekora then at the end of the day expenses sinchiko ganyete and you are not able to do from mwega asili wenerete go sustain so to me ndo chenga mbiya bale kabisa aso go threaten this thing mbiya kabisa bono manyu morelia nande narora abantu bani gonya gotomba bale ama asiwedera sisimiane gonya gotomba bale bagoteana kwiribaga nituchu kwanda sense momedero nitukuliri chiko bale bagotomba bagoteana batakere bachu kwanda igoro yeri chiko naro baderi igoro ye will batakere bachu manye will ye ndoje mwanye kwande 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 kinara otakana ntute to manye will ekara mbata bakungu babere ngoko gaje will ye nani ngotakeda manye no ensiri yane mona will yao administrator wose umo wakili uliogenete because nabora umonta change wile akorengana wakili atebete isumonto olibwegene to liorochenga oyo nabo oliotegene tigaki why should you give a will orocho monto oramwe and change nande so is somebody oli a trustee ose administrator
ama no muwakili mono nkoranga aba wakili abangi gose aba igereri na omo lawyer oliwegenete nero konyoro ogotware custody yekurende no ndo olibwensi olibwegenete yes nara kuruna James Mogaka nera atana igendo muraje mukwane na iguru yobo side kiara twaro na banta bange niko bakwa bagujikuiro gurubo side yere no nebine bingi beka protection ya ba side niriye wakiri ato de James Mogaka atana aki mtakere mukwane iguru nga protection kiara na bongera na monto tena rasara ga kuiba ana ndio na ngoita bridi ya Mogaka na rasara ga kuiba lakini njibona nikagujikuiro kobe ekero ibiroli kwa wasukama na wasukama ubone kine kere ntuchukuma yamangana ya witnesses protection act nero ron tuchukuma yana boronge ngo kolirega sinkyo konyorera basaiti abange oitiru kwanyoranga otokirwe itire ose kwanyora obeire intimidated kwanyora o drop abu atobo saiti bwarenge very essential bali gocha gokonye case gete kwanyoranga okanire otabire nchebona I'm not interested anymore tuchukuma by the way that's a good topic na ndengo kole kabire ase cases chinyinge wana kwanyora bikesi binge bigenda tokona kolundikana cases chaba withdrawn because of lack of evidence and tuchikumanya when is evidence enough to convict umuntu atokeboli neli macho because ebine binge lack of enough evidence when is evidence enough na intotoka gangarere kineke kiabu because there was enough evidence yes nande ndogere ngubachikora ligiri sara keona amandota na bono uchunguzi gende ekena kera bena montara to bakimo to mare patena ki bono ekena gete gosena wa kiroro na boto nga babere tueka anda bando matana bono aja tufanye investigation moto kyo barwa edo nga babere paka insist footage error ana patana ki bono tunaendelea kufanya uchunguzi ensema yabo swali geganetie chinge kya matukata tane gemanye gukora investigations ndo manye by the way ndo mbira bike we got a lot of weight to waneta kumanya uchunguzi ni gani wanahitaji uchunguzi ani mbara ya bao kwa uchunguzi I've never understood lakini kwa ndo halafu mwakili na there is a difference between a advocate and a lawyer no nyinati lawyer no wasi bara wakili man akina ase Kiswahili kwanza wanaitwa wakili ase Kiswahili lakini ase Kisongo ndo bado advocate na lawyer a lawyer no li I think koro monto nyoro gose limocholi yakoberere whatever let me call my lawyer ananto bali personal bara attached konyora tole bali private and bali omoroya omwakiri wa serikali yani konyoranga gosebona I'm trying to bring this out na baba nkonya mwanchumulire na robwato umanye nere na batogo konyana there is no Mr. Know It All acha totaimiye but the advocate abuna go totaibunera advocates of the high court ngotwara bale that number a unique number eliye komo identify nga ndo bado mo judge ndo bado magistrate ndo judge tugatwara a lawyer tugatwara mwakili and tugatwara lawyer ni advocate but they I'll name them down karawo cha mutai alafu mo advocate normally medana kati mo lawyer na ro nyoro ochire mpaka ngaki response so manganali I was also Meraru. Kenya School of Law. Kenya School of Kenya Law School. Kenya School of Law. Kenya School of Law. No manera kasi katia. Abu watakire but we will come to. Wait, wakiri mo advocate nero. It's an advocate. Of the High Court. Oh, they don't want you to dara ko with ngakia mayede. We nda wanga tena nyomo wakili ngojikoro. Wakili ngojikoro. No then mo advocate. Mo advocate yon. Lakini mane karo tumeka mo advocate. Mo advocate yon nero ko begina. Roya one ndiri ko kwan man. Mo advocate ko kwan teu. Engori kire tungo te bindo manju moria ase kirebosio gatie mo advocate no na roya. Ingo. Na inde mpabuate binto mbiro basomerete
naro konyora nga criminal lawyer osomere ta mangana criminal kwanyora family lawyer family law osomere ta mangana yebigambiro bie mangana yegenka naro osomere ta mangana lands borumna to kon naro korte general wono babu ate biwango kwenda karota gitu mu advocate ogento kiek to mu advocate bwa marimo nandenga nere amangana criminal ana banga banyagitari bwa maino naro bwa mato naro yes yeah they're just like doctors na berego mbia sana ambia kabisa nindo jega Brian nyajwa nera ta nambia kabisa kieto bikiria marimo nero bwata mangana mange asorongoro usi tiga kimoji muraye kwanira ikyagara abanta bange basirire abangima kubatika nindemero nero bwata mangana manga asorongo rwausi etakere kuligereriwa mono kabisa mbia mono chosho nyakundi ani ngoroja somorobere karota ani gotubwata bia kabisa se imambi yabone Ndizi TV aki inu nechimamba asante otro kirichi mamba dada age me de mamba nengia ige karogo togi gwe mamba igo no monto manne asante sana okinye Dismas ntu amarora iga Claudia asante bali bagenda takoba ime yo murobilio topikiri tukulero yaganyereire nenkiranyorera inbox chinyinge sana krochi nsema cha Milimani ya Nairobi Mountain View Westlands Homa Bay County krochi nsemo chiabo machoge cha Chiugembo bagonte vinga akileo ni nini unajua tulishare sana poster it was on the public domain it is every Thursday wikawakilia cha studio kulinde togosaba amabera singencho ye bintu bitali kunyara ko bakigutangika bagoteba we really wanted to know about selling and buying of plots. We really wanted to know when okay litukobwate title deed na kyoko yenyora na ende nata gitukobuli wakili goronga abantu bane mbaro bakabono iga bagotire esokoro yakwete kare ya bwate title deed nero bwate title deed yobole mubwae kwanyatara ikonyoyatira bamurabae lakini kwanyatara barusi kinamba bono korwase title deed yiga bono mugaka sokora bwate bono kwanyora murabae yes nabatirete naba muraba babo bakinire but now title deed yekara ali asisokoro ukwete kare nyuma atara kora succession gosa nyuma atara babagira kero monta anyore gintu kyai bano ngocho kubuli twenge wakilinga ngakigo cha yaba asa generation ye anya sokoro bano mna tatu mwabo tata nero bwate title deed tata monyene na bwatu buli mubwaye na bamuro mwabo but mbabwati kero monte namba yae buli mubono bunganga nigo bole obomo asingenchekero monta bwate title deed wikane namba nero akali maku gako ba subdivided kiro monto twali namba nero subdivide oyana ne namba what happens aso monto sokuru aya bwate title deed ababande batabwati gocha mbaranyenyora what is the procedure bakubwati egere kiro monta chikonyore namba yayo buli mubwaye yes ntote tukumanya mangana ayo bati tumanye na kiro monta go change osete ready mete na bakonyora monto nto succession biro bintu bine biro transfer aku transfer binte tumanye kena boranga in na bara debona ni transfer lakini utari transfer iko bana ibyo sikucha kumanya tore tumanye ngaki eko genda kwa ngano manyi bwane asa mangana mu advocate bete ngoro present client lakini roho atari kwenda court ngoro present monto ine court lakini boro naja jato devi ase obogade tumanye ngaki gige ko gendra ati roho no mu advocate tumanye na araro since jitu metsara jachire to direka komi ekaro to kroga out no na kwati SMS virisa to na bago soma tumanye na to enda se dreito to rengo to kwa chibese ase mambia boniga ebwire 10,000 Engineer Vincent Maina agoteba morning Brighton Nasar morning to you echui ya bobas watching live from Bosansa PAG agoteba shiklia hapo inyi ni watu wa power asante sana ndoche montokoro kwa Maria korochinse mocha Ogembo agoteba bana ba minto mumegonga ndipo
kweli muna ujuzi. Asante na Mungu awabariki. Asante sana Maria. Au yakoro kwa Sara mogaka koro chinse mu family bank yali mungina gite naguri ebintu gitalia no mwana oyo koro Bridget bagoteba no bali masumururi bagoteba kwani Brighton tuko pamoja. Ndizi TV ndio station yetu. Kwani abarale monsi piba Ndizi TV na ende Nyasaye tigaba siseni. Asante. Ndoche Lydia Murakuro tabaka agoteba we fully understand and we accept wakili apologies. For the first time nanyorire eli shabikire amekubali apologies. Akoro kwa Lydia Murakuro tabaka agoteba we really accept wakili apologies. Asogotacha as a studio kolende you've represented him perfectly and continue like that. You will go far and Ndizi TV will go far. Tuko pamoja. Asante Lydia kwa jinsemo chia tabaka. Abo ngati abali bagende tukutuma chujumbe na kuonekya nga no bali na ntukurutwaga chagete 12 mpaka bonega chisire koraga chinse isato chimambia yabono. Andrew Matunda kurwa kaunti ya Nyamira town yote ano alime yumurubiri pamoja. Omwane Bosch adena kurwanya Kyogiro Masagara Mwamokong jiduka natakia mke wangu sindanisano amo na abana Griffin baba ujumbe kazi ni kazi. Ndikrali kazi sindanisano tima idingi kiamini girende oyo Omwane Bosch yote ano alime yumurubiri. Nyanga unya Mar Samuel kurunya mataro Kisii following ekradiana frina nyandika musio masimina tutiro mwana setrete mbia mona soko ba ime ya Ndizi TV nero wansumo Gusii ane ni yabayo na Clive Mose na barabu no wale ime yomurobelio ekroba dana imambie kianya saa twanchire enero Ndizi TV wansumo Gusii mbia mono Joy Nyaboke na dana Ndizi TV kinu nechimamba era tata ride mamba dana mokongpa bune mamba omore mpi bune simba de simba ne ngomeko ba ne mamba ne ngomeko one turaba kongupa ne mamba bune mamba tunakubali na wale mpi bune simba tunakubali hiyo ya kabisa mbia mana Joyce Nyaboke Maobe Hagi anasema ya kwamba Ndizi TV ni mambo yote tunawapenda sana asa umuroberi Ensakia biyamo usaseri bono chika bona goikatura abaso umuroberi Ensakia tuma kwenda sebi baba bito ikiaga tusikwenda ni gotoretirwa mange biyamo Maobe Hagi kwa kusema ya kwamba ni gotubwatia umuroberi Ensakia kwa kwenda sekeba kyao ndo ade meta karokota Ensakia to kwate chaya mambini mandazi no enda mugondo saa 3 kwa kwa umuroberi na bebe kene kwenda saa 12. Yes, that's true. Na tekuoma because inabokonyora na chisa jiriko konyoro kwa tomo wakobo kigatu akrosera litukuli au bien toko gejeti lakini dede igona liyo konyona kwasukire gochibochi lakini naenda nyetu wako geche tutamanyeki somewhere iga some gazeti nini ntungere utaigubuna na kikiaba tunaomba msamaha asengenja magoso na ya mwanya bantu and no man is always right ntata yo Mr. Know It All atuna huyo no man is right no Mr. Know It All ana wajia sasa meri no man yes no man is an island no man is an island now they didn't masaje na bako walwa Najikwenda na alia na kuwadi. No. You know saying. Kitana ile saying no man. Lakini ndo majumbe na rayo. Tutaongea nyuma ya nini? Bado hiyo huwezi nitoa. Mbona kabisa kile mashabi kito nzindo bajete abando asono smobera de county te meronge na isa no ibere. Kadoja cross 001 mpaka 047. Iye kwa Mombasa mpaka Nairobi. Kilomita tu bade government 48. Umede? Yes. Na ndo katola chikaba na 48. 48? Yes. Nto kwanje nangana yane. Ya diaspora ama? No. Ntola tu diaspora lakini chikaba na 48 chikoba chira se Kenya. Okay, are you confusing me? As much as tell us. Nto bade mundo egaba ne to ni la chibes. Oh yeah. Patrick Njuguna. Joroge. Yeah. He's the governor of the Central Bank of Kenya. Central Bank of Kenya. Do we have 48 governors? Yes. Including Central Bank of Kenya. I agree.
Akubona ni mwalimu kigogo mastua kurwa umugonjoro tiundi Ndizi. Agarothe na beke bunda yanyagoka Kirwanda Junior. Mwana soko tiuni mwaka mwalimu yamono mwalimu ebono tiga kinye tukumye sukumoja se antivirus. Uko bekirali ebunda na yanyagoka Kirwanda Junior chikoraga chinsa 11 cha editkolale gotomoja onye sukumatore go chia nanero saba onere gaiga cross engineer Vincent Maina agotabechu yabo bas please Sarah ask Brighton what went wrong with the invitation of my MCA Honorable Henry Muracha. Ngoda takwale ngo mheshimiwa ngoja gojare jui umede god some the best na jaje I want ganya na jaje jui ato teinga kirenda robere tibo basi abo bas centro bas centro na bas centro na jaje ende machumete nigare maturity leader igasine nyingi mbakonye mbabwada mangana fitting aba chief officers na de mirobire nere ndade konye mbabwada supplementary budget bari kuligireria mangana chief officers ne mirobire ne mengo meta karodo mo chief minority leader igasine nyingi iko bono ni na charge na charge to kwana mangana bona no meteka ojo to kwana mangana ye account ni ward ya yeju ya basi driver tindeba nandi go ninchen kora ba bwangoiga endaje naye orama na yeju ya basi no were represented no mo MCO kabisa kia nara tare babasi babasi ali na Chile West Masige East Masige West na mulekira alia twalire lende ona lende doirire na yewe bwogembo abange bale wanzi korwa bumachoge chache tuarare truyo eto bwate 72 kero bali bakano minute igo ko bareta kira a week igo no tgardi oru week mwako bwate 52 weeks igo na gwatiga iri 10 igo tora na Nyamira konde to igo twabruka ndwarna gimete aba korubu machoge chache tuarare tire oyo majoge bus sana Mr. Ngeri Honorable Ngeri orachirese ekiumbu mono alafu oyo taracha noyo sengera bosoti sijitime de sochire noyo watch tendire era ninje mwekere bwangoiga era ninko moleta and Honorable James Umae Ondari aka Paradiso lazima tutakuleta tuchitomulete very bwangoiga egera chara kwanira abantu baye babo chitindire nanda baye wa municipality nanda baye wa municipality and is the area yani by the way is the area MCA as a municipality ere wango sana mheshimiwa na kutafuta tena kwa kishindo nchunayora kwanira abantu bao ndora tutogeligoro ye municipality na ki moroche etauni yogembo nechinsemo ao na kichigo cha gutwara magenderero wetre municipality ya balonchi tibwanguiga lakini ejui igo no gwethena ri muracha ngukwanikare na dinta dio cha kwasio lakini njenga sio lirimo niche ngasio lirimo ekero ngoja koteine ward nere abantu bakorangeria umwe MCA ubarusitio utayoboniga bamaitena nerororo kwara bero kwane gentekyo aririmajorete bamaitia saka akari tari ko igabinyoro inje ngasio genteki bwangoiga ekero na nyoro but how mbrono wamenyete kinyora because I think aba MCA bona Paradiso gamenyete abantu ba ekagari yabo Ngeri MCA role ya entangani a link between yere amangana national county government then yoyunga yeraga kale ya menyete alipewa akaenda mbari bataraika kaigo ninje ngasiori bango yekara bamenya baoja kwandina bono ya tolerance ikera na tuachandikire bono akitari mo egine kere public domain bono aba msimba utaraigo ba kwana botara corona function tia kerangura kwana oyo oriana twara ko register jae to ande tabaka twara ko register jae stibalika no alikira lituko asimtandao jako bagaka kurwa sensema ya Masige West motume kurwa sensema ya Masige East to ande Nyamira oyo kemera na acha sema ya sports sema ya yerigoma gisesa nyambega na achitiga iga abande mbaroro ngorore mukwanika nonye wakwaniro yo Riana Victor Mbasa na mukwani all right na mukwani
na abandi mbaro abandi twaranyora nda sifer mabandi ane lakini ndende ntora nda abandi ba kuchangamuka abandi ba twareta no yobo gusero ya yobo gusero abuga finishing abuga ikombaro mbare ba kororekana na yaya mbaro no mu mzio itona na ronde dino keumbu bita boy bita kanan ane da ko buat ko mambi baga baga ba karata jeti mere morende karata jeti mete mere mo no gwete word na gorira kini ko buat yali na tena gorira na yaite gorira yali keumbu gorira yalo muganone gorira yali Ensakia gorira yende konande mo brande no nerande ati akurira yende mono ande dende na this TV biasana Bia kabisa kara kana bono tigato enda sensemeni etwa konya kugwana ayo kare drawer konya kokorwa bono no mo video choto kireta ya ngo nyore chibese che karokolire abusara na bokora na edro ya yare ke kokorwa to ma ko monte besa lakini ende tadi gotiga ndori gotiga kwena na ngwana to nande tu eba go shiriki na bako ndo shiriki kia nande oyo go swaso muruberi onde na bako nyoraga okora kiga okware chibese ejo obena mo wi esiri yo macheso yego mwanchu moligeria no ko sori maramange bino kunyara kwa ukore aina bora go sori mona ndo bu manyete aina bora go sori maramange na ndo bue bona igoto kumanyese batire karate mabionsi mwetu mundana rurabeke for the first time limo lioka na ende onyore nga onyori na narura bekirioka na enda nyore tokumanya sibati aere cheza zote nyoko bwata mi mayoka ikarabeka toteba nga babe bagoteba nguri kosolirioka njire ne mimbwata tiganti tikangora mandasi yaya abanya okobeka limo then bahati yako boom ndio hiyo wewe ndio mshindi abura bekirioka bahati yako ndio hiyo boom onyorenga nayo kubwa iko you never know egento koraye gosolia play your part ekero kwena na bono igatemine tinga wana morobeli youth wa cold ekero kwena na bono iga na ndo morobeli gochikuocha kebembeli bado musubati uli atapeana gochikuocha marago pant virus bado atafanya nini atapeana ekero nkonya kuligira sidro tayari ndo chingetonyora tumubiwona umubiyo tokire mangana machire lyo manyete nayo ko morali gose ninje ngo morali manya na inche kubekeri ogiria no meto omo bwiri ko ya robono mera ni munyangi ne robero mo bwe mambi yaboniga bwe ni shiringi chirifu 10 asimambi yaboniga kana namba ya ejage de 0723 igakorera 031 oimera ni munyangi nyorega kwenyora chibes chia ya simambi yaboniga inakwenda namna hiyo ishaenda like that ngugwa grador mera ni bone simi tumanya ngyo konyora bese yao yono nanaye mera ni munyangi namba ya jaga 0723 031 Kati antu kwa na ko maete kwa na kati ya to gosari bana kiri ni mere monyangi asore kanya ko iria to mete ya ko bana na mo kona ke direct ngana ba iria ta tena ke mere monyangi na kwa nyore chibese chikorinde bana mere monyangi na mo yito asemambia boni gasumuro belio Ensakia tulikwambia na tutatenda na watu wao tabiriga kibeka ukafikiria ni mchezo tu Bono mele ni mwenyangi abango kuligindo unajua wanawake lazima nikutafute hii 10,000 sio kidogo nayo mwancho muri atotigwa magega gendra kogosoria igorioka nayo tokumenya gusinayo kubomo bwin nayo kubomo bwin next gento kora ne kwenda system yao ya koboko genda gari mpesa lipa na mpesa a pay bill business number 515450 alafu lende beka account name beka Ndizi NDIZI beka amount shilingi 100 choka alafu beke pin onoroche munyangi bwebwerire bono mambie namba yabu nayo mtata bechagete 0723 egakorera 031 uyo tutamuona kando nero mubwi korwa sumuro buli Ensakia nende nana korra use onyego tolikere ujumbe na watu wote amashabiki ali abo tambe wacha kubaki nyuma onoroche mela ni munyangi urure maega lakini wewe na mbali babu ina batakire bato denga kibaro ba ko dum ba bande sege ento torigere Chantel kirugo koroliri imeten jingo nyaranda malia da baswat mano na munyangi obuye tangono ngo nyarona yo obuye de jimaine aginde ayuna ye biro manjubere bona agenda go shiriki asege mweyo na obwebere mo bwi oje asinza jire go chibosyo ngagete na tia tokorera abikendo chiana chekida ka ibere asinza to jabona man
twagokire sana twara kwanira mangi nyasaye no muyoto eteri ogieri no nyari kono wikaria ria machiko enda akina atebetenga lazima mukore gasi ekore gasi ito is through talking gasi ya bararia ni kuongea uno oli bwana mpaka maro mpaka ria goro ono muno oli okorosi chinyombeji che permanent abante toko genda kutimukira ose coffins ago amagoko ndio kazi yake ona intu ogokwana ina kidogo tena kazi ni kazi ya gora yako nomokia nani yako no bwegeno yes korumoke no bwegeno ende yonse okora nani sara ko bwererende bia mano manchu muligereria nyantole bakende egende ngeyo twebire egetoro menene mambi ngote ingaki ndiora manya nesese nagachiri tobere tukoria mambia ngote ina ndiora manya esese nagachiri kale ngote kisara gai konjuri Wachulia tu meranda wana mambia tukoria Friday tumanya ndie sese kogechua I don't know about that ndiora manya nege chiria kare koroma gose kare ukoga igora gini amange mambia twakire mbia mana so sangana ntukoro chinse komina ibere goikabono iga orocho twanyolro mu bui Melanie Munyangi onyere chilingi chirivu 10 orobole yiga nogendrete topese gutigo magega usipuuze wewe jaribu bahati yako unavyoshiriki mara nyingi zaidi inavyojongezea nafasi ya kuwa mshindi tobese gutigo magega twakangambia mono tumechangamka twasangira mange wetera sa magazeti na alikuwa bwenerete kumanya bia mana sibirengera bino biri mwenzi mwatoma wetera senchira imitandao na wetera senchira yesimi tetokorega na endeli tikolia ankyo kulinde chikoroga isano na ibere ntuchukumera na semesa ya mangana maya senchira yobwenge chinsa isano na ibere chabono mugaso kulinda sebono igoto waterana no yominto Joshua Auta nere our super producer yomorobelio Ensakia njeni gonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter na njiji goraga chinza ikomi ndio koratera mangana maya unaganda wataka imena isko ya Gusii unabotamberia nere bakono ka Brighton makoni ngote bunigende kene niginde gyansuna niyo kyotoka meyandi Steven Erwansu Mosi twara obuliro be meyandi Steven Erwansu Mama Gusii thank you very much